טאטע געווען א גוי. וואס פאר א advantage מיינסטו אז דו specifically האסט? ס'שטייט גר שנתגייר, ס'שטייט נישט גוי שנתגייר. דיינע קינדער האבן געוויסט זייער background? ביסט געווארן א איד, יעצט קענסטו נישט גיין מיט א שירעם שבת. ווער דיך ווער דיך אנגעשדכנט צו סקרענטן? If you want to be א איד, די ציונים זענען גוים גמורים! וועלכע national anthem איז די שענסטע? גוט שבת, גוט שבת, גוט שבת, גוט שבת, גוט שבת. וואס קען זיין זעכצן זיבעצן מיליאן דאלער אין א פידל? איינער שרייט דיך אן וועגן ערליכקייט איז נישט די זעלבע וואס איינער שרייט דיך אן וועגן האט דיך פיינט. 54 יאר אלט ווען ער האט באשלאסן ער גייט ווערן א איד? I don't wanna be anything else but a איד. היינט האמיר רבי אברהם גאלדשטיין א גר צדק וואס איז אויפגעוואקסן אין פארטא ריקא און היינט האט ער א successful גרים community אין סקרענטאן פענסילוועניע. ער share ט מיט אונז זייער סאך אינטערעסאנטע information וואס ער האט נאך קיינמאל נישט גערעדט ברבים און אפילו טאמער דו קענסט זיין life story גייסטו עס נאך אלץ טרעפן אינטערעסאנט. די Latest Talks Plus members וואס האבן אריינגעשיקט שאלות פאר די episode ווייסן אונז האבן געפילמט די episode בערך א יאר א האלב צוריק און אונז האבן עס קיינמאל נישט released און יעצט האבן זיי אריינגעשיקט request פרעגן ווי די episode איז so פאר מען גייט אריין צו די episode לאמיר roll ן די prime time ads ווייל די sponsors זענען די וואס support ן אונזער content און מאכן אז אונז זאלן קענען אנגיין. LuxuryKosherVillas.com איז די בעסטע פלאץ פאר א היימישע יונגערמאן צו גיין אויף vacation. זיי האבן אלעס וואס א חסידישע איד דארף, פון א כשר'ע קאך, סידורים, ביז א הבדלה set און אלעס in between. איך וואלט גע'עצה'ט יעצט צו גיין באשטעלן פאר סוכות פאר ס'לויפט אויס אלע rentals ווייל ס'איז זייער close צו סוכות, און אויב דו דארפסט א דירה צו דינגען פאר די זומער פאר די צווייטע האלב, contact זיי היינט אויף LuxuryKosherVillas.com און זאג זיי אז Latest Talks האט דיך געשיקט גייסטו באקומען א 50 דאלער discount. LuxuryKosherVillas.com. קודם כל א גרויסע שכוח פאר מיר געבן די געלעגנהייט צו מקדש שם שמים ברבים. It's an honor. מיין גאנצע יהדות האט זיך אנגעהויבן אין פארטא ריקא. איך בין געווען 14 יאר אלט ווען אלעס האט זיך אנגעהויבן. איך האב אויפגעוואקסן א געהעריגע פארטא ריקאנע יונג, אבער זייער religious, זייער אין א religious אטמאספער. די גאנצע געגנט, די גאנצע פארטא ריקאנע society איז געווען זייער religious, Christian. מ'האט געוויסט פון אידישקייט? האט מען געוויסט פון אידן. Okay. נישט אזוי ווי אוודאי יעצט, אבער איך געדענק אפילו אז האבן מיר גערעדט די גאנצע סיפור יציאת מצרים, האט מען געזאגט די אידן מקבל געווען די תורה אין זייערע שפראך, אין די ספאנישע שפראך, און די אלע זאכן האב איך געהערט, so איך האב געוויסט basic זאכן וואס איז פון אידישקייט. קודם כל וועגן איך בין געווען א מבקש, איך האב געזען קעגן איבער מיין הויז איז געווען א באר וואס דארט די גוים זיך געפלעגט שיכור'ן און האבן א ווילדע לעבן, און ס'איז געווען שיסערייען קלאפערייען, און איך האב געטראכט אז איך וויל נישט זיין אזוי ווי די מענטשן, ס'מוז זיין א בעסערע וועלט, און איך האב אנגעהויבן צו זוכן דא און דארט, רעד מיט די מיט די גלח, רעד מיט די מענטש, ביז איך אנגעקומען צו מיין מאמע, איך האב געזאגט מאמי איך וויל נישט לעבן אזא מין לעבן, ס'מוז זיין א בעסערע וועלט, און מיין מאמע געוואוינט אין וויליאמסבורג, זי איז געגאנגען אין public school אין וויליאמסבורג, זי האט געוואוינט אין South 9, און ווען זי איז געווען א מיידל, און זי האט מיר געזאגט, כ'גיי דיר זאגן, ביי אונז גייסטו נישט טרעפן די מין לעבן וואס דו זוכסט, דו גייסט נאר טרעפן ביי אידן, איך האב געוואוינט אין ניו יארק, און דארט אין וויליאמסבורג ווי איך האב געוואוינט, איך האב געפלעגט גיין אין public school דארט, און איך האב געזען וויאזוי אידן פירן זיך, די אידישע פאלק, וויאזוי זיי העלפן זיך איינער די אנדערע, זיי לעבן זייער מאראליש, זייער ריכטיג, איך מיין אז די לעבן וואס דו זוכסט, דו גייסט נאר טרעפן ביי אידן, so איך האב געטראכט אין ספאניש, los judíos? די Jews? איך האב געפלעגט פרעגן די גלח די גאנצע געשיכטע פון סיפור יציאת מצרים, די out of Egypt, Moses, איז all Jews, where are the Jews? און די גלח האט מיר געפלעגט זאגן, God forget about them. God forget about them? און מיין מאמע זאגט מיר, אמת איז נאר דא ביי אידן, so מיך ס'איז געווארן לעכטיג ביי מיר, so די פאלק וואס האבן גערעדט פון יציאת מצרים לעבן נאך, זיי זענען נאך דא, און דאס איז געווען די התחלה. So דיין מאמע האט דיך געשטופט געוואר צו ווערן וואס ס'מיינט א איד. זי האט געטראכט אז בעסער קען מען נאר באקומען די מין לעבן וואס איך זוך, איך גיי עס נאר טרעפן ביי אידן. וואוינען ביי די אידן, נישט סתם א. וויפיל געשוויסטער זענט עטס געווען? איך האב איין ברודער און צוויי שוועסטערס. און אלע האבן דעמאלטס געוואוינט אינדערהיים צוזאמען? יא. וואס האבן זיי געזאגט ווען ווען דו האסט געהאט דעם conversation? איך רעד נישט פון ווען דו ווען דו האסט שוין אנגע ווען דו האסט נאך גערעדט דערפון און דו האסט געהאט דעם שמועס מיט דיין מאמע. So אין אנפאנג קודם כל מיין טאטע האט געזאגט ער האט מיר געזאגט אז דו ביסט פארקילט געווארן עפעס קראנק געווארן איך ווייס. עפעס אראפגעשלינגען. עפעס אראפ יא. אבער מיינע ברידערס און שוועסטערס מיין ברודער מיינע שוועסטערס. זיי האבן געטראכט okay ער זוכט אן אנדערע לעבן, יעדער זוכט א אנדערע לעבן, so ער גייט ווי ער וויל גיין, און זיי האבן נישט געשטערט. מיין מאמע האט מיר זיכער געזאגט אז ס'איז בעסער צו האבן א רעליגיעזע לעבן, א גוטע לעבן, so זי האט נישט געהאט קיין פראבלעם פאר מיר צו גיין צו א בעסערע פלאץ. דו האסט אמאל געטראכט ביי דיר, די שפאניע האט מען דאך אייביג געוואוסט אז ס'איז געווען די אנוסים פון שפאניע. אפשר איז דאס מעגליך אז דיין מאמע'ס background going back איז אפשר דא אז אז דיין מאמע קומט פון א אידישע פון א אידישע דאס אליינס די פאקט אז זי איז געווען די וואס האט דיר געזאגט אז דאס העסטו נאר טרעפן ביי אידן אפשר האט דאס. נישט נאר דאס די הנהגות ביישנים רחמנים גומל חסדים וואס איך האב געזען אין מיין הויז געהאט סימנים פון א איד און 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 וויאזוי הייסט עס און זיכער מיין לעצטע נאמען איז געקומען פון די אנוסים טארעס די ערשטע איד וואס איז געקומען צו אמעריקע צו די New World, ער האט געהייסן לואיס דע טארעס, ס'האט געהאט די זעלבע לעצטע נאמען אפילו, so ס'איז זייער מעגליך אז ער האט אזא קשר, און אוודאי אין די גמרא ס'שטייט גר שנתגייר, ס'שטייט נישט גוי שנתגייר, וועגן אלע גרים זענען נשמות וואס דארפן קומען אין כלל ישראל און ממילא ס'איז זיכער צווישן אלע מענטשן וואס זענען דארט געוועסן, זיי האבן נישט געהאט קיין רצון צו זיין א איד, אבער ביי מיר איז געהאט א אזא רצון. האסט געטרייט אמאל נאכצוקוקן די history background פון ווי דיין family קומט, דיין מאמע'ס משפחה? אונז שטאמען פון שפאניע אזוי ווי אלע, און זיכער איז דא עפעס אין history, אבער פארשטייסט 500 יאר איז זייער שווער צו ברענגען א proof, physical proof, אבער זאכן אין history וואס מען הערט, מען זעט אז ס'איז דא טאקע ס'איז געווען עפעס, עפעס איז געווען, לעכט, הנהגות וועגן כיבוד אב ואם, וויאזוי מען האט געגעסן, זאכן וואס וואס האבן נישט געמאכט דעמאלס האט מען נישט געוואוסט, אבער היינט מען זעט אז ס'איז געווען א קשר, אויך איך האב געזען ביי אונז איז ווען איינער געווען אין אבילות, אויסגעטון די שיך, אויסגעטון די שיך, take out your shoes, tú sácate los zapatos אין ספאניש, so איך האב קיינמאל נישט געמאכט, אבער שפעטער, יארן שפעטער, האב איך פארשטאנען אז דאס סתם אויך איז פון אידן, ס'איז די זאכן וואס איז יא געווען. זייער אסאך זאכן וואס האט גע pinpoint אז. יא יא. so איך וויל צוריק גיין צוריק צו דיין history, so ביסט געווען 14 יאר אלט, דיין מאמע encouraged דיך צו גיין צו וואוינען אין וויליאמסבורג, וואס איז געשען פון דארט? זיין מאמע האט אים געזאגט אז ס'איז דא, זי געדענקט פון וויליאמסבורג געדענקט זי דעם פאלק, אז ס'איז געווען אזא זאך א אידישע פאלק, און איך האלט אז ביים אידישן פאלק וועסטו פילן דיין סיפוק וואס דו זוכסט. יא. so איך האב געהאט א bike מיט א basket, און איך האב געטראכט okay איך גיי פארקויפן newspapers ארום די געגנט, דאס איז געווען א וועג פאר א יונגע בחור'ל צו מאכן געלט, און איך האב געמאכט גענוג געלט און איך האב געגאנגען קויפן א ticket. די Spanish newspapers געקויפט? Spanish periódicos, periódicos, newspapers, און און איך האב געגאנגען צו א travel agent, דעמאלטס איז געווען א אנדערע סיסטעם ווי היינט, און ער האט געמאכט טעלעפאן calls און איך האב I have a ticket פאר December 12, so איך האב געזאגט December 12? דאס איז like a week and a half נאכדעם, so yeah I wanna go, און באשטעלט די ticket, און איך געגאנגען צו מיין school, איך געדענק איך האב געגאנגען צו מיין school און זאגן פאר די יונגע חברה, I'm going to New York to become a to be Jewish with the Jewish people, און די יונגע חברה, פארטא ריקא איז א ווארימע לאנד, עס איז געווען December 12, so די חברה אנגעהויבן צו טשעפענען און זאגן, don't you know New York is a big freezer, דו גייסט דארט פארפרוירן ווערן, דו גייסט שטארבן ווי א הונט, and nobody gonna even pick you up, אבער איך I don't care, God is gonna help me, און אזוי איך האב געקויפט די ticket און אנגעקומען צו ניו יארק, איך געדענק די עראפלאן, אה? ביי די ווי אלט? fourteen און fifteen years old. Oh wow. מיט אן קיין פלאן, מיט אן קיין פלאן ווי ווי איינצושטיין ווי. ניין. גארנישט. גארנישט. איך האב געהאט, איך האב געהאט א 150 דאלער אין מיין טאש, וואס איז דעמאלטס געווען מער געלט ווי היינט, און איך האב נישט אויסגעזען אזוי ווי היינט. איך האב נישט געוואוסט, ס'איז דאס איז דאס איז אסאך יארן פאר Google, okay? איך האב נישט געוואוסט וויאזוי א איד זעט אויס, איך האב נישט געוואוסט די אלע זאכן. דו ווייסט דאס מיינט? ער האט אריינגעוואקט אין זיין classroom און ער האט געזאגט פאר די חברה, adiós amigos, זייטס געזונט, muchas gracias פאר אלעם ביז אהער, מ'פארט! Goodbye Charlie. And they say you're crazy, New York is, you're gonna freeze to death. און איך האב מיך אנגעטון א jacket, געדענק איך, א jacket, אין פארטא ריקא האט מען נישט געקענט קויפן קיין שום coats, so האב איך געקויפט א jacket, און איך האב געהאט א backpack, און א גרויסע האר, איך האב נישט געוואוסט אידן גייען מיט א קאפל, איך האב נישט געוואוסט אלע זאכן, I'm coming to New York to the Jews. So איך געדענק די עראפלאן האט אנגעהויבן צו קומען אין ניו יארק, און ס'איז געשנייט דעמאלס, און דאס איז די ערשטע מאל וואס איך האב געזען שניי, איך קוק דורך די פענסטער און איך זע די גאנצע שטאט איז ווייס, און די וואסער פון די ים איז געווען שווארץ, אזא טונקעלע קאליר, אין פארטא ריקא די וואסער איז בלוי אזוי ווי די הימל, so איך האב געטראכט wow ניו יארק סיטי איז א black and white city, און נאכדעם אדורך געגאנגען די lobby, איך גיי אדורך די lobby, ס'עפנט זיך די sliding door, איך קום ארויס, און פארפרוירענער coconut, אויסגעזען ווי frozen coconut, די שניי, איך shiver און קאלט, אזוי, און עס איז געווען א שווארצע taxi driver, רחמנות געהאט אויף מיר, און ער זאגט מיר, where you going? איך זאג, I'm going to the Jews, I'm going to the Jews. און ער האט אנגעהויבן צו לאכן, צו זאגן, the whole New York איז Jews, ווער ניו יארק? אבער מיין מאמע האט מיר געזאגט, אז די אידן וואס זי האט געמיינט, they go dress black and white. די religious Jews, they go dress black and white. So when you come to New York, you wanna go to the Jews, then go dress black and white. So איך האב געזאגט פאר די taxi driver, I wanna go to the black and white Jews. And he started laughing, black and white Jews? Oh man! You wanna go to Williamsburg! און taxi האט מיר גענומען צו וויליאמסבורג. און אנגעקומען צו וויליאמסבורג, און כ'האב געעפנט די טיר, he tells me this is Williamsburg, פארשטייט זיך איז אזוי ווי א I landed on the moon, פארשטייט זיך כ'מיין א אנדערע פלאנעט, איך קום ארויס איך געעפנט די טיר, די ערשטע זאך וואס איך האב געזען אסאך carriages. מענטשן מיט carriages? יא, אבער אין יענע צייטן האט מען נישט געגאנגען אזוי ווי היינט מיט די strollers, ס'איז געווען גרויסע שיפן. מיט די ריזיגע רעדער, אוודאי. און קינדער געהאנגען פון אלע זייטן. ס'האט אויסגעקוקט ווי א וואנע מיט רעדער און ס'הענגט קינדער. צו מיר האט אויסגעזען ווי royalty. ס'איז געווען זייער royal. וועגן די קינדערלעך געגאנגען אנגעטון מיט סאמעט, מיט גאלדענע קנעפלעך, מיט אזעלכע קאשקעטלעך, זיי האבן אויסגעזען זייער חשוב, like א בן מלך. So איך האב געטראכט, oh wow, אידן זענען royalty. Oh okay, ס'איז royalty. און נאכדעם איך האב געזען א בחור מיט א הוט, אזוי א לאנגע רעקל. איך האב קיינמאל נישט געזען אזא זאך, איך מיין א יונגע מענטש מיט א הוט, מיט א, ס'האט אויסגעזען ווי אברהם לינקאן, און מיט גלעזער, אין פארטא ריקא האב איך קיינמאל נישט געזען יונגע מענטשן מיט גלעזער, so דאס האב איך געזען, ער מוז זיין א genius, he must be a genius, this kid must be a genius, און נאכדעם וואס האבן מיר באשליסט אז ס'איז ממש, מיין מאמע איז גערעכט, איך האב געזען די פנימ'ען פון אידישע קינדער, זיי האבן געהאט א אנדערע בליק, אנדערע אויסגעזען אנדערש ווי די גוים. איך האב קיינמאל נישט געזען אזעלכע פנימ'ען, so ממילא איך האב געטראכט, מיין מאמע איז גערעכט, אידן זענען א הייליגע פאלק, וואס איך ווייס נישט וויפיל זיי גייען מיר קאסטן אבער איך וויל זיין א איד. גלייך דארט. אבער ס'איז דא א הבטחה ברוך השם דער אייבערשטער זאגט הבא לטהר מסייעים לו, און גלייך דער אייבערשטער האט מיר געהאלפן. אין יענע ווינקל איז געווען, ס'איז נאך אלץ די sign איז נאך אלץ דארט, וויינגארטן health food store. יא. so רב וויינגארטן זכרונו לברכה, א עלטערע איד, א לאגער איד, האט געמאכט די לאגער, ער קומט ארויס מיט א לאנגע ווייסע בארד, לאנגע פאות, א פלאטשיגע הוט, אנגעטון מיט די גאנצע, און ער קומט צו מיר מיט א shovel אויף זיינע הענט, און ווען איך האב אים געזען, איך האב, this must be Moses. איך געווען אויפן בארג סיני. משה רבינו קומט צו מיר מיט א shovel אין די הענט. זיי האבן מיך אזוי געשראקן. אבער ער איז געקומען און ער זאגט מיר, שאר די שניי. so איך האב געזאגט, איך האב פארשטאנען אויף אידיש. און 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 וויאזוי הייסט עס? אבער איך האב פארשטאנען, וויאזוי האבן מיר געוואוסט אז ער וויל איך זאל שארן די שניי? so איך אוי משה רבינו הייסט מיך שארן די שניי, איך קען מיר נישט ארומשלאגן מיט אים, so איך האב גלייך גענומען די shovel. איך וואלט געהאט ער זאל ברענגען די מכות. יא. ער זאגט אים אדער שארסטו שניי אדער באקומסטו פרעש. איך האב גלייך, איך האב געזען אנגעהויבן צו שארן די שניי, ווען איך האב געענדיגט, איך בין אריינגעגאנגען אינעווייניג און איך האב געזאגט mister finish, און ער האט מיר געגעבן זעקס דאלער מיט א rice cake. און איך האב געקוקט אויף אזא מין chocolate rice cake, און איך קוק אויף עס און איך זע mister something to drink? און ער זאגט מיר around the corner איז דא א grocery you can go and buy in the grocery, און ס'איז געווען א גראסערי קעגן איבער, ס'איז געווען א גראסערי די אנדערע בלאק, אבער ער זאגט מיר גיי ארום די ווינקל, so איך גיי ארום די ווינקל, משה רבינו הייסט מיך, so איך גיי ארום די ווינקל, איך גיי אראפ אין גאלדבערגער גראסערי, דארט די גראסערי, דארט קעגן איבער פאפא חדר. יא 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 יא. איך walk איך walk אריין דארט און איך קויף מיך א pineapple טרינק, און אינמיטן טרינקען דער בעל הבית פון גראסערי זאגט מיר are you looking for work? I'm looking for somebody to work in the grocery for me מיט א שווערע אידיש accent, און איך האב גערעדט מיט א ספאנישע accent און איך זאג אים mister no problemo I work for you yes. Tomorrow what time? יא. און ער האט מיר געוויסן ער האט אנגעהויבן צו I saw I just came now. פון פארטא ריקא און יו נאו ער האט אנגעהויבן צו מאכן א מעפ פון וויליאמסבורג אזוי איך שרייב א מעפ און ער דיס איז ווילסאן דיס איז לי יו סי די סטריט אווער העיר און ער ווייזט מיך אזוי אקעי סאו דיס אר באקסעס פאר ארדערס און דיס איז די הענד טראק סאו יו גאנא מעיק דעליוועריס אקעי אקעי נאו פראבלעם סאו איך האב געלייגט די באקסעס מיט די מיט די מעפ און איך גיי אזוי אקעי אקעי און מיין טאטע געווען צו זיין א איד איך זע א איד ער וואקט אזוי מיט מיר צוזאמען איך גיי מיט מיין הענד טראק מיט די ארדערס און איך גיי אים פרעגן אקעי גוד איים גאנא עסק הים עקסקיוז מי סיר איי וואנט טו בי דזשואיש מעיבי יו קען העלפ מי איך האב געהאט א נישט אזא ענגליש ווי היינט אבער ער קוקט מיך אן פון טאפ טו באטאם און לויפט אוועק, משוגענער, און ער לויפט אוועק, און אזוי איינע און נאכדעם די אנדערע, און די זעלבע זאך נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, איך האב געטראכט דאס גייט נישט זיין גרינג, דיס איז נאט גאנא בי איזי, סאו איך גיי צוריק אין גראסערי, און אין פראנט פון גראסערי איז געווען א לעידי, זי האט געוויגעלט א קערידזש אזוי, איך האב געגאנגען פרעגן די לעידי, עקסקיוז מי, איים טרייענג טו בי, האט זי געשריגן, אה! איך האב איך האב מער געשראקן פון איר, איך האב געזאגט, העי וואס איז געשען? איך האב אריינגעלאפן אין גראסערי, און איך האב געזאגט דאס גייט נישט זיין גרינג, סאו שפעטער איך זעה קינדערלעך קומען אריין אין פון די אריין אין גראסערי פון די פאפא חדר, זיי וואקן אריין קויפן ריסעס, און איך הער זיי רעדן אידיש, די ערשטע מאל וואס איך האב געהערט אידישע שפראך, האט אויסגעזען אזוי ווי איינער איז פארקילט. אידיש איז א. וואס? איך האב אלעמאל געטראכט וויאזוי אידיש סאונדט. יא, דאס איז געווען פאר קאוויד. און איך, אקעי, וואס פאר מין שפראך איז דאס? און איך האב מורא געהאט צו זאגן איך וויל זיין א איד וועגן איך האב געזען וואס איז שוין געשען? סאו איך האב געזאגט פאר די קינדער, עקסקיוז מי, יא, וואט דו יו דו אן סעטערדעיס? און די קינדערלעך, סעטערדעי? וואס מיינט סעטערדעי? סאו ס'איז געווען א איד דארטן און זאגט אים, סעטערדעי, שבת, ער וויל וויסן וואס טוט מען שבת. סאו איינער פון די קינדערלעך האט גענומען א ליידיגע קאפ, און האט אנגעהויבן, אן סעטערדעי ווי מעיק קידוש, יום השישי ויכולו, האט אנגעהויבן צו מסביר זיין די גאנצע קידוש, און איך האב אונטערגעהערט יעדע ווארט, און איך האב פרובירט די נעקסטע פרייטאג נאכט, איך האב איך געדענק די ערשטע פרייטאג נאכט, איך האב גענומען אזא קאפ און אנגעהויבן צו, מיט א ליידיגע קאפ, אנגעהויבן צו נאכמאכן בערך וואס זיי האבן געזאגט, אבער. איז אהיימגעקומען צו זיך אהיים און גענומען א קאפ. א ליידיגע קאפ, דעדי דידי. יונה טשיטשי, יונה טשיטשי. אויף ספאניש, אויף ספאניש איז נישטא קיין שין. איז נישטא קיין שין, וועגן דעם זאג איך, יונה טשיטשי. טאקע דאס איז געווען, און די ערשטע שבת איז געווען פאר מיר די מכה בפטיש, איך מוז זיין א איד, איך ווייס נישט ווי, און פארוואס, איך האב אנגעהויבן ארבעטן מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג, אבער פרייטאג, איך האב אנגעהויבן צו באמערקן אז אזוי ווי די רוסן קומען, א מגיפה קומט, ס'איז דא א לויפעריי אין די גראסערי, ני, הייב עס אן, ברענג אריין, און איך זאג, וואס איז געשען, די רוסן, ס'קומט א מלחמה, ס'קומט א הונגער, און האלב נאך דריי די בעל הבית פון די גראסערי זאגט מיר שבת איז קאמינג און איים גאוינג האום איי סי יו סאנדעי. פון פיר אזייגער ביז זעקס אזייגער איך האב נישט געזען קיין איין מענטש אין די גאס. ווי ביסטו געשלאפן די דריי נעכט? אה סאו איך האב געמאכט א דיעל מיט אים דארט אויף די בילדינג אין די דריטע שטאק איז געווען א קליינע דירה און ער האט מיר געזאגט איך גיי עס אראפרעכענען פון די וועידזשעס סאו איך האב געהאט ווי צו שלאפן דארט אין די דריטע שטאק. א קליינע קליינע דירה'לע. סאו עסן האט ער געהאט, א דירה האט ער געהאט, ווי צו זיין האסטו אויך געהאט, סאו. אידן, ארום מיט אידן. וואו. און און ברוך השם סאו די ערשטע שבת, סאו איך האב נישט געזען קיין איין קיין שום מענטשן אין די גאס, פון פיר אזייגער ביז ביז פון פיר אזייגער ביז זעקס אזייגער איך האב נישט געזען קיין איין מענטשן. סאו האט ער געזאגט אז סי יו סאנדעי. סי יו סאנדעי. אקעי. סאו איך וואק ארום וויליאמסבורג און זעה וואס איז געשען, אזא רואיגקייט. און ס'איז נישט דא קיין דאבל פארקינג, און פלוצלינג כ'פאנג אן צו זען מענטשן נאכאמאל נאך זעקס אזייגער, מיט א הארעדיגע קרוין אויפן קאפ, און מיט א גלאנצעדיגע מלבישים, און זיי שטאט, און זיי וואקן זייער שטאט, און זיי גריסן זיך איינער די אנדערע, גוט שבת, גוט שבת, גוט שבת, גוט שבת, גוט שבת, גוט שבת, סאו איך האב געטראכט אה, אין יענע יארן האט מען נאך געגריסט? יא, גוט שבת, גוט שבת, און און איך האב געטראכט, wow א פאלק וואס איז גרייט צו טוישן א גאנצע אטמאספער פון א שטאט, וועגן אזוי דער אייבערשטער האט געהאלפן און גאט געהייסן, איך מוז זיין א חלק פון אזא פאלק, סאו איך ווייס נישט וויפיל ס'גייט מיר קאסטן, איך מוז זיין א איד. סאו זונטאג אינדערפרי איך האב אנגעהויבן צו באמערקן זאכן, נאכאמאל דאס איז פאר גוגל מיט די אלע זאכן, סאו אויב דו האסט געוואלט וויסן דו האסט געמוזט פרעגן, און איך האב מורא געהאט צו פרעגן, וועגן איך האב שוין איך האב שוין געהערט וואס איז געשען פריער. ווי ביסטו געווען גאנץ שבת? האסט דיך ארומגעדרייט אין לאנדאן? ארומגעדרייט, ארומגעדרייט. געקוקט? געקוקט. האסט געטרייט צוצואוואקן צו א מענטש זאגן טשאווא טשאווא טשאווא? נא, נא, איך האב אפילו נישט געוואוסט ס'איז געדויערט צייט צו כאפן וואס מיינט שבת די אלע זאכן. כ'האב מורא דו ביסט א גערער. יא, איך בין פון די אנוסים פון מאנרא. און זונטאג אינדערפרי איך האב אנגעהויבן צו באמערקן זאכן. יעדע זאך וואס אידן טוען, איי וואס פעיאינג פעיאינג אטענשאן טו עווריטינג, סאו איך זע אידן קומען מיט אזעלכע קישענעס, מיט פלעסטיק קישענעס, קלענערע קישענעס, גרעסערע קישענעס, אינסעין! יא, זייער וויכטיג אינעווייניג, וואס איז דא אין די קישענעס? און איך האב געשלאפן אין די דריטע שטאק, און דארט איז געווען א, ביים פענסטער איך קוק אריבער קעגן איבער, און דארט איז געווען די תורה ודעת מנין, און איך זע אז זיי נעמען ארויס פון די קישענעס זיי נעמען אזא מין ליילעך, און זיי טוען די ליילעך איבערן קאפ אזוי, און נאכדעם זיי נעמען אזא מין פאסיק, און זיי טוען זיך די ארום די ערמל גוט צוגעבינדן, סאו איך האב געוואלט וויסן וואס איז דאס, וואט איז דיס, סאו איך האב מורא געהאט צו פרעגן א איד, סאו איך האב געפרעגט א גוי וואס געארבעט אין די גראסערי, א שווארצע גוי וואס געארבעט אין די גראסערי, און איי טאלד הים וואט איז דיס שיעט דעט די דזשואיש פיפל אר פוטינג די העד, און וואט איז דיס בעלט דעט דעיר פוטינג אראונד די ארם, און הי טעלס מי, העי די דזשואיש פיפל דעי לייק מאני, ענד ווען דעי העוו מאני ענד דעי דאנט נאו האו מאטש דעי העוו דעי קאווער דעמסעלף וויט די וויט די שיעט אווער די העד ענד דעי סטארט קאונטינג ענד קאונטינג סאו נאובאדי וואוד סי עניטינג ענד דען דעי פוט דעם דען דעי פוט די מאני אין א באקס אינסייד דעט איז וועל בילט אינסייד לייק דיס ענד דעי טיי איט סאו נאובאדי וואוד סטיל איט. נאר א שחור קען אויפקומען מיט אזאנס. און איך פרעג אים באט איי סי דעם דואינג דיס עווערי דעי. עוורי דעי דעי דו איט. דעי קאונט מאני עוורי דעי. עוורי דעי. ס'האט מיר געדויערט צייט צו כאפן וואס איז דארט געווען. און סאו די קינדערלעך געווען מיינע גרעסטע טיטשערס. מיין קינדערלעך זענען געווען מיינע גרעסטע טיטשערס. יעדע מאל זיי האבן געקומען, וואס איז דאס? א טיש. וואס איז דאס? בלא. וואס איז דאס? זיי האבן געלערנט אידיש. און יא אביסל אידישע זאכן. האסט דיך אויסגעלערנט די אידישע שפראך דורך זיי אדער? יא. איך מיין די ערשטע ווערטער, די ערשטע ווארט, די ערשטע. צוויי ווערטער וואס איך האב געלערנט, די ערשטע ווארט, די ערשטע, די ערשטע ווארט איז געווען בהמה, און די צווייטע איז געווען געהעריג, געהעריג, ביי מיר איז געווארן געהעריג, אר יו געהעריג, אר יו געהעריג, יו האוו טו פוט איט געהעריג, יו האוו טו גאו געהעריג, וואט איז געהעריג, נהרג וועל יו נאו. מיסטער וויינגארטנער, דער איז א געהעריגע בהמה. סאו דאס איז געווען די צוויי ווערטער וואס די ערשטע. געהעריג. און די צייט געלאפן, איך האב געטון מיינע דעליוועריס, איך האב מיר געלערנט אביסל מער און מער, און די קינדערלעך זיי האבן געפלעגט קומען, זיי האבן שוין געוואוסט ווער איך בין, סאו ס'איז געווען אינטערטעינמענט פאר זיי, וועגן זיי האבן געזען איך בין זייער אינטערעסירט צו זיין א איד, און מי כעמך ישראל, עס איז די מורא'דיגע איידלקייט פון די קינדער, וויאזוי זיי האבן געזען די ערנסטקייט וואס איך האב געוואלט צו זיין א איד און זיי האבן געוואלט העלפן, סאו איך האב געזאגט פאר די קינדער, האו דו די טעמפל לוק אינסייד? באט איי דידנט נאו האו טו סעי בית מדרש, איך האב געמיינט וויאזוי בית מדרש זעהט אויס אינעווייניג, די סינעגאג, סאו איך האב געזאגט האו דו די טעמפל לוק אינסייד, און די קינדערלעך, טעמפל? וואס מיינט טעמפל? ס'איז געווען א איד און זאגט אים א טעמפל איז די טעמפל די בית המקדש, און די קינדערלעך אנגעהויבן צו מסביר זיין מ'שעכט בהמות יעדן טאג, און איך טראכט פון א בית מדרש אין וויליאמסבורג, און זיי רעדן פון בית המקדש, און מען שפריצט בלוט אין אלע ווינקלעך. מען לייגט בלוט אין די מצות. און זיי זאגן מיך, זיי זאגן מיך, און איינער זאגט אים, די קטורת, די קטורת, ענד ווי פוט סאמטינג דעט גאוס אלל די וועי טו השם, סטרעיט איווען אן א ווינדי דעי. די סמאוק אלל די וועי טו די סמעלס גוד, איי סעי איך דארף דאס זעהן, איי העוו טו סי דיס אין וויליאמסבורג, איך דארף עס זעהן, סאו איך האב ארום געוואקט ארום וויליאמסבורג, איי וואקט אראונד וויליאמסבורג, צו זעהן ווי איך קען זעהן די רויעך, בהמות שעכטן, די אלע זאכן האב איך געזוכט, ביז איך אנגעקומען דארט אין דארט היינט איז די קלויזענבורגער חדר דאכט זיך מיך, און אויף בעדפארד ביי היוז, דארט די גרויסע בילדינג, די ריזיגע בילדינג, די ריזיגע בילדינג, סאו איך האב דארט געשטאנען פון פארטאגס און איך האב דארט געווארט ער גייט ברענגען די בהמות פון די זייט, פון די זייט יא, ביז דארט געווען א אינגערמאן און ער פרעגט מיך עקסקיוז מי, וואט אר יו לוקינג פאר, וואט דו יו וואנט, איי סעי ווען יו גאנא ברינג די ענימעלס אינסייד, און ער האט געמיינט איך האב גערופן אידן בהמות, און ער גייט אנטיסעמיט יו מעקינג חוזק פון מי געט אוט אוו היער, און איך האב אוועקגעלאפן פון דארט, איך האב מיטגעמאכט אסאך בזיונות אין אנפאנג, ס'איז ס'איז געווען ס'איז געווען שווער, אבער דער אייבערשטער האט מיר געהאלפן, און די צייט געלאפן, איך בין געגאנגען צו די קינדער און איך האב געזאגט פאר די קינדער, קינדער, Children, what I need to do to be Jewish? What I need to do? און דאס איז היימישע קינדער פון וויליאמסבורג, so you want to be Jewish, you have to have פיאות, you have to have a קאפל, you have to have ציצית, so I said okay tomorrow, so I went to האפמאן ספרים store, איך האב מיר געקויפט א קאפל, איך האב מיר געקויפט ציצית, איך האב מיר געקויפט א אידיש ענגליש dictionary מיט א סידור. ער האט נישט, דער מיסטער האפמאן האט נישט גערופן די שומרים אליינס, ער האט ניין ניין, ער האט מיר געהאלפן, גראדע ער האט מיר געהאלפן, און ער האט מיר געגעבן די סידור'ל, און דאס איז ענגליש אידיש, ר' משה האפמאן זכרונו לברכה. מ'איז אריינגעקומען געזיצן דארטן א איד צווישן די אלע ספרים האט זיך ארויסגעשטעקט א איד, נאך another Moses, another משה רבינו, another משה, א גרויסע ווייסע בארד האט ער געהאט, א חשוב'ער איד געווען, ער האט געגרינדעט שומרים, העשי רובינשטיין האט גערעדט פון אים. אה, איך האב דיך געוואלט פרעגן צו ער האט געהאט עפעס מיט האפמאן פון שומרים. ער איז מיסטער האפמאן אויפן episode פון שומרים. ער האט נישט געדארפט רופן שומרים. ער האט געהאט דעם שומרים call. So okay so איך האב אריינגעוואקט און איך האב גענומען די זאכן, איך האב מיך געשוירן די האר, און ס'איז געבליבן נאר צוויי בוליס אזוי אין די זייט, און ס'איז געבליבן די קאפל און די ציצית און אזוי איך אריינגעוואקט אין גראסערי די נעקסטן טאג. צו וויינגארטן? יא בריסקער. גאלדבערגער גראסערי. ווען איך walk אריין אין גאלדבערגער גראסערי. דער בהמה דא. און ער און איך זאג ער זאגט מיר what happened? ער איז געווארן אזוי so איך זאג אים what happened? זאג איך דו גייסט געוואר ווערן. So איך האב אנגעהויבן די deliveries. ציצית מיט קאפל מיט איך walk און איך האב אנגעהויבן צו walk ן און מענטשן Are you משוגע? Why you go like this? און איך האב געזאגט איך וויל זיין א איד I wanna but it's so hard to be א איד you're not gonna be אנגעהויבן צו זאגן יעדער געזאגט די זעלבע ווערטער נאכאמאל און נאכאמאל אזוי ווי מען האט געגעבן א צעטל פאר יעדער איינער וואס צו זאגן איך ממש it was unbelievable. So יעדער זאגט די זעלבע זאך, דו ביסט א שפיאן? דו ביסט א שפיאן? No, איך וויל זיין א איד. שפיאן פאר וועם? יא. דו האסט א picture פון דיר אלס אלס delivery boy מיט די. קען זיין, קען זיין, איך ווייס. דאס וואלט געווען זייער אינטערעסאנט. מיר רעדן 42 יאר צוריק, so ס'איז אסאך יארן צוריק. ווי אלט ביסטו געווען דעמאלטס? איך בין געווען 15, 16, איך בין געווארן א איד ביי 16, כמעט 17. Okay, לאמיך דיך נישט stop ן, דו פאר ווייטער. So, okay, so, so, יעצט די קינדערלעך האבן מיך געזען מיט אביסל פיאות, מיט א קאפל מיט ציצית, זיי האבן אריין געוואלט קויפן ריזן אזוי ווי אייביג, און רעדן מיט מיר, אבער זיי האבן מיר יעצט געזען איז, זיי האבן געגאנגען, איך האב געזען זייערע פנימ'ער, אזוי ווי, נו, וואס טוט מען יעצט? אונז האבן אים ערלעדיגט ביז אהער, וואס טוט מען ווייטער? זיי זענען געווען אין back פון די גראסערי, און זיי האבן אנגעהויבן צו רופן, דארפסט אים זאגן, דו דארפסט אים זאגן, דו דארפסט אים זאגן. און איך האב געוואוסט אז זיי האבן עפעס וויכטיג צו זאגן, so איך האב געפרעגט, you want to tell me something? Yeah! If you want to be א איד, די ציונים זענען גוים גמורים! בלייב א גוי if you want be א ציוני, okay? So איך האב what? What happened? That's step two. That's step two. און איך האב געפרעגט וואס איז די ציונים? און he goes, Israel פוי, okay? So you don't have to stay. So עס האט מיר געדויערט כאפן, what? איך מוז כאפן וואס גייט דא און two and two together, עס האט מיר געדויערט אזוי לאנג צו פארשטיין וואס גייט דא פאר, די קינדערלעך זאגן Israel, נו גוט, איך האב ביז יעצט איך האב פארשטאנען Israel, what could be, און אזוי האט זיך געדויערט צייט צו כאפן. ער ווייסט שוין צוויי זאכן, שבת יום השישי, און number two, Israel פוי. It's like די אני מאמין. און די תמימות, מיט די תמימות וואס זיי האבן געזאגט די ווערטער, און די ווארעמקייט מיט וואס זיי האבן, ס'איז ממש מ'קען נישט נאכמאכן דאס, דאס איז זייער, ס'איז, דאס דארף מען לעבן, דאס איז א איבערלעבעניש. און וויאזוי הייסט עס, okay so, איך געדענק אפילו אז שפעטער ווען איך האב געלערנט Israel no good, so זיי האבן מיר געזאגט you have to drink חלב ישראל, און ווען ער האט געזאגט ישראל ישראל no good, אהבת ישראל ישראל no good, זיי האבן מיר געזאגט די קינדער, האט מיר געדויערט צייט צו כאפן וואס גייט דא פאר, so און ברוך השם די צייט געלאפן, ס'איז געקומען א lady Mrs. בערגער, זי איז איינגעזונט און שטארק, זי איז געקומען צו די גראסערי און זי האט מיר געגעבן די טעלעפאן number פון רב גאלדשטיין, וואס רב גאלדשטיין איז געווען א רב וואס האט געוואוינט אין ווילאמסבורג, אבער ער איז געווען א מנהל אין א ישיבה אין קווינס, און איך האב אים גערופן און געגעבן אן appointment, געגאנגען צו זיין, געגאנגען צו זיין, צו זיין ישיבה, און איך האב אים געזאגט איך וויל זיין א איד, און ער האט געפרעגט זאכן אהין און צוריק, איך האב אים געזאגט וועגן די ערדציטערניש, איך האב אים געזאגט וועגן איך האב געגעבן פון פארטא ריקא, און וואס איך האב געזען, און איך וויל זיין א איד, און און ער זאגט מיר. משנה מקום א סאבערבן אדער א ספרינטער, משנה מקום זומער פרילינג ווינטער, משנה מקום מיר וועלן אייך באגלייטן, משנה מקום מיט אלע באקוועמליכקייטן, משנה מקום צו יעדע destination. מיר זיינען אמאל גוים אין יעדע צייט און סיטואשען, מיר זיינען אמאל גוים אויף ביזנעס אדער וועקעישן, מיר זיינען אמאל גוים רופט יחיאל'ס טרענספארטעישן. יחיאל'ס טרענספארטעישן, עיט פאר פייוו פאר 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 עיט עיט זירא זירא. געשמאק און לאנג דערגרייכן די וועג. מיט יחיאל'ס טרענספארטעישן. עיט פאר פייוו פאר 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 עיט עיט זירא זירא. די עד גייט save ן אסאך געלט פאר כלל ישראל און ס'האט שוין געהאלפן הונדערטער ביזנעסעס. האסט א ביזנעס? hire א full time overseas remote employee וואס וועט ארבעטן פאר דיך פאר נאר זיבן דאלער א שעה אן קיין שום hidden fees. זיי ארבעטן אין דיין time zone און ס'גייט דיך save ן 80% אויף דיין payroll. Hiring for Less האט שוין געהאלפן companies hire ן customer service, bookkeepers, architects, photo editing, video editing, און sales people און נאך אסאך אנדערע. פארגעס נישט אז ס'איז נאר זיבן דאלער א שעה און ס'איז נאר 280 דאלער א וואך. פאר א full time employee וואס וועט ארבעטן פאר דיך. Contact היינט Hiring for Less אויף eight four five, six eight two, zero nine nine zero און זאג זיי אז Latest Talks האט דיך געשיקט. ער געלייגט א בענקל צווישן מיר און אים, און ער זאגט מיר, we have a מצוה אין די תורה, לפני עיוור לא תתן מכשול. Before a blind person, don't put a stumbling block און don't צו מסביר זיין, דו ביסט יונג, you're not Jewish, you can do what you want, I'm gonna make you Jewish, you're gonna have to have שמירת עיניים, learn תורה, מידות, we have a יום טוב, יום כיפור, we don't eat, we don't drink for twenty six hours, דו קענסט דאס טון? און איך האב אים געזאגט, אויב איך דארף שטיין אויף מיין קאפ א גאנצן טאג צו זיין א איד, איך וויל זיין א איד, I don't want be anything else but א איד. So he said, but it's a one way ticket, once you become Jewish you קענאט גאו בעק, קענסט נישט צוריק ווערן א גוי. איך וויל זיין א איד. און אזוי, ברוך השם, איך האב מיך געהאלטן זייער שטארק. און ער זאגט, okay, איך גיי לערנען מיט דיר און דו קענסט טוישן דיין מיינונג ביז די לעצטע מינוט. אמאל איך מאך דיר פאר א איד, דו קענסט נישט צוריק ווערן א גוי. So איך האב געלערנט מיט אים, אנגעהויבן צו לערנען מיט אים, די ערשטע זאך וואס איך האב מיר געלערנט איז טלית און תפילין. Tells me, you know what טלית און תפילין איז? So I don't know. He said, it's a bag that we carry. Ah, that's where you put your money. Yes, I don't. I don't know. איך האב אים מסביר געווען, איר קענט זיך פארשטעלן מיין reaction. מען האט אנגעהויבן צו מסביר זיין אז דאס איז ווי דער אייבערשטער געהייסן, מען דארף געדענקען, מען דארף דאנקען. And he, I remember he used to close his eyes when he used to talk to me. We don't take nothing for granted. We, everything we do, מיט א ברכה, מען דארף דאנקען, מען דארף געדענקען. And that's why we have ברכות. So דעמאלטס איך האב אנגעהויבן צו לערנען, צו דאווענען, און אזוי ווייטער. אבער ער געלערנט, ער געלערנט מיט דיר אלף בית? אלף בית, איך האב איך האב געקענט אביסל אלף בית, איך האב מיך אליין געלערנט, און אויך איינער האט מיר געהאלפן, און אנדערע האבן מיר געהאלפן, און ווען איך האב געטון ארבעט דא און דארט אויך, ווען איך האב געארבעט א צווייטע איד, ער האט גענומען, איך געדענק ווי היינט, א חשוב'ע איד און נאך אלס מיין חבר נאך אזויפיל יארן, ער האט מיר געשריבן די אלף בית, און אפילו אויף ענגליש, אויף ספאניש, די translation פון קריאת שמע. ער איז געגאנגען ווארט ביי ווארט, און אזוי ווי ער זאגט די שין, נישט, און נאכדעם טשין, נישט טשין, שין, און נאכדעם די וו, because אין ספאניש איז דא קיין וו. א בו. בו, בו. So, so דער איז אויך די, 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 ער האט מיר געהאלפן צו pronounce ן, עס איז געווען נאך א וויזשניצער אינגערמאן, א חשוב'ער וויזשניצער אינגערמאן, א מלמד אין וויזשניץ, און ער האט מיר געזאגט, אברהם, דאס איז זייער וויכטיג, עברי, you want become א איד, עברי, very important, you have to learn how to read. איך האב געהאט אסאך שוועריקייטן, איך דארף דיר נישט זאגן. קודם כל אידיש צו לערנען, איך האב געוואוסט איך מוז לערנען אידיש, אין וויליאמסבורג נאר גוים רעדט נישט קיין אידיש, so איך האב מיך געמוזט לערנען אידיש, און איך האב געמאכט אסאך טעותים און גרייזן אין אנפאנג, איך מיין ס'איז געווען א געלעכטער, אבער איך דארף זאגן די אמת, איך האב נישט געזען די לצנות, איך האב געזען די מענטשן וואס האבן רחמנות געהאט אויף מיר, אז איך האב געוואלט זיין א איד, און איך האב קיינמאל נישט געזען, ווייסט געווענליך מען זעט א מענטש וואס ער רעדט funny, קיינמאל נישט געזען, איך האב געזען מענטשן וואס האבן זייער, אפילו קינדער, וואס האבן געוואלט העלפן, איך געדענק אמאל, אמאל האב איך געהאט א scenery, ס'איז געווען אויף א באס וואס איז געפארן פון וויליאמסבורג צו מאנרא, און דארט איז געווען א dead end, און איך האב געזאגט פאר די driver, אנשטאט צו זאגן איר קענט זיך דא אנדרייען און מאכן א U-turn, איך האב אים געזאגט איר קענט זיך דא איבערדרייען. און די באס איז געווען פול מיט אידן, און יעדער לאכט. יעדער געלאכט. און די driver זאגט מיר, וואס ווילסטו פון מיר? איך וויל מיר נישט איבערדרייען. איר קענט זיך געהעריג איבערדרייען דא. איך וויל מיר נישט. So, צוויי חדשים שפעטער, איינער מיר געזאגט, מען זאגט נישט איבערדרייען. אסאך, ס'איז געווען אין אנפאנג זייער שווער. So בקיצור, נאכן לערנען איבער א יאר, ער זאגט מיר ער גייט מיר נעמען צו בארא פארק צו א גרויסער דיין, ר' משה ביק, זכרונו לברכה, און ר' משה ביק האט מיך פארהערט פאר איבער צוויי שעה, און. נאכדעם ער זאגט מיר, דו מוזט נישט זיין קיין איד, און איך זאג, איך וויל זיין א איד. אבער דו קענסט זיין א friend פון אידן. איך זאג, ניין, איך וויל זיין א איד אזוי ווי אייך. און אזוי ווייטער, איך האב מיך געהאלטן זייער שטארק, ביז ער האט געזאגט, okay, איך זע אז דו ווילסט זייער שטארק זיין א איד, אבער דו דארף אינזינען האבן דריי זאכן. קודם כל, ס'גייט זיין זייער שווער צו טרעפן א שידוך. זייער שווער. Don't think that people gonna get married to you, it's gonna be very hard, nobody gonna want to marry you. Number two, צו זיין א איד איז you know א mentality, א וועג צו טראכטן, א אידישע קאפ. און אויך you gonna find people gonna make חוזק פון you, sometimes you gonna say because you're different, you come different, so you have to be strong, sometimes you gonna see א איד that does things he's not allowed to do, ער טאר נישט טון, דו זאלסט נישט ווערן באליידיגט פון אזעלכע people, אזעלכע אידן, און איך האב אים געזאגט דער אייבערשטער קען מיר העלפן, God is gonna help me with די שידוך, און איך גיי נישט באליידיגט ווערן אויב איינער טשעפעט מיך, און איך האב באקומען א אידישע קאפ, השם is gonna help me, און מיר געזאגט, we have our contradictions, we have our politics, when to sit, when to stand, how to sit, how to, this is not אין ספרים, you are not gonna be able to learn in books, you have to be with us and learn how to be, און די חלק, ס'האט מיר געדויערט יארן צו פארשטיין. יארן. די חלק איז נישט גרינג צו פארשטיין. יעדער דא איז אזוי אויפגעוואקסן, so ממילא זיי זענען צוגעוואוינט צו יעדע זאך. איך האב געקומען, איך האב איך געדענק אמאל איך האב געמאכט געוואלט גיסן די וועג. ווען איך האב געמאכט deliveries פאר פסח, פאר פסח, איך האב נישט געוואוסט וועגן פסח. איך האב געוואוסט, חמץ, זיי האבן מיר געזאגט, איך האב געוואלט הערן, איך האב געוואלט וויסן אבער די טיפקייט פון די מצוה, איך האב נישט געוואוסט. So איך בין געגאנגען delivery boy מאכן נאך, דאס איז פאר די גיור, פאר איך האב מיך מגייר געווען. So איך גיי מיט א box, מיט די hand truck מיט די box, איך walk אריין אין די apartments, apartment building, און איך וויל אריין לייגן די box אויף די floor, און ס'קומט א רעש אויף די floor, אויף די floor, און איך האב אנגעהויבן צו ציטערן אזוי מיט א פחד, און נאכדעם האב איך געלייגט א פלעסטיק, און נאכדעם האב איך געלייגט די box, און ער האט געזען אז איך ציטער, וואס האב איך געטון? וואס God what did I do? פאריגע וואך ווען כ'האב עס געברענגט איז נישט געווען קיין פראבלעם. יא, און איך ציטער און ער איז געווארן אזוי נעבעך, ער איז געווארן אזוי, ניין, please, don't don't be nervous, it's because it's Passover you know, and it's it's so ער האט מיר געגעבן צוויי מאראנצן מיט די עפל, און נאכדעם האט ער מיר געגעבן א שטיקל cake, און מיך געוואלט בארואיגן. So דאס איז א זאך וואס איך האב פארשטאנען, אז ערליכקייט איינער שרייט דיך אן וועגן ערליכקייט איז נישט די זעלבע וואס איינער שרייט דיך אן וועגן האט דיך פיינט. ס'איז דא צוויי אנדערע וועלטן. צוויי אנדערע וועלטן. אינטערעסאנט. און מען מוז, מען מוז דאס פארשטיין. ווען איינער רעדט צו דיר וועגן ערליכקייט, גלייך ווען ער האט געזען אז איך ציטער, האט ער אזא רחמנות געהאט אויף מיר, אבער פסח איז פסח. און נישט נאר דאס, וואס איז זייער וויכטיג, נישט נאר דאס, די איך האב מיך געלערנט אויך ערליך אידישקייט פון דעם. שפעטער מיט די יארן, ס'איז זיך געבליבן אין די ביינער, די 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 examples, נישט נאר דאס, די די דאווענען, די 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 ווארעמקייט, די די שלום עליכם, די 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 so די אלע זאכן איז געבליבן אין מיינע און so וואס האט מיר געהאלפן שפעטער זיך צושטעלן, צו שטעלן א חסידישע שטוב, ברוך השם איך בין שוין א זיידע מיט פערצן אייניקלעך, so so איך מיין דאס קומט נישט אזוי בחינם, so אלעס איז געקומען פון די examples וואס אפילו וואס זיי זענען געווען שטארק, אבער זיי זענען אמת'דיגע מענטשן, און איך האב געקענט מבדיל זיין, איך האב געהאט די שכל צו מבדיל זיין צווישן איין זאך און די צווייטן. פאר דו גייסט צוריק צו רב ביק, רגע, ווי לאנג האט גענומען פונעם ערשטן טאג וואס דו ביסט געגאנגען צו רב גאלדשטיין ביז דו ביסט אנגעקומען צו רב ביק? איך קלער בערך א יאר און א האלב מער. So דו האסט עס דערציילט אין צוויי מינוט, but דאס איז א יאר און א האלב וואס דו ביסט יעדן. אבער איר זאלט וויסן אויכעט, ווען מענטשן האבן אנגעהויבן צו וויסן מיין ערנסטקייט אין אידישקייט, דעמאלס האבן די מענטשן אנגעהויבן צו צו העלפן, איך געדענק אז די וויזשניצער רבי זכרונו לברכה ר' מאטעלע איז געקומען אויף שבת צו צו וויליאמסבורג, און איינער א וויזשניצער האט געזאגט פאר די בעל הבית פון גראסערי, אפשר קענט איר קומען צו זען וויאזוי א רבי מיינט, אפשר קענסטו זען וואס מיינט עס, פארוואס נישט? So איך האב מיך געלאזט וויסן, קום אריין אינמיטן בערך אזוי, אזא צייט, זאלסטו זען די big rabbi is coming, אזא איבערלעבעניש, אזא מורא'דיגע, קודם כל איך בין אריינגעקומען, איך האב געהאט אנגעטון, זיי האבן געוואוסט איך בין נישט א געהעריגע, so זיי האבן מיר געשטופט ביז אויבן, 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 ביי די פארענטשעס, ביז אויבן אויבן, און איך זע מענטשן רעדן און לויפן און גיין, און פלוצלינג מען הערט סשששששש, און ס'קומט אריין די רבי, און. Wow! צו מיר איז געווען אזוי ווי מתן תורה, ווייסט, איך גיב א קוק, דאס איז א רבי, סאו די רבי האט אנגעפאנגען צו זינגען און די, סאו די, אוודאי דאס האט מיר געהאלפן נאך מער צו צו וועלן זיין א איד, די רעספעקט וואס מען האט געהאט פאר א פאר א דעת תורה, די אלע זאכן האבן מיר געהאלפן, און ברוך השם שפעטער מיט די צייט, הרב ביק האט געזאגט okay we're going to accept you, און פון דעמאלטס אן איך האב געשפירט אז א שווערע פעקל, אוועקגענומען א שווערע פעקל פון פון מיינע פלייצעס, ווי איך האב נישט ווען גיי איך ווען גיי איך ווערן א איד, און ברוך השם צוויי וואכן נאכדעם איך האב געהאט א ברית, הרב גאלדשטיין האט מיר געזאגט פאר די ברית, ער זאגט מיר you can still change your mind, you can still walk away, you don't have to do this, God is gonna love you the way you are, די אייבערשטער גייט דיר ליב האבן אזוי ווי דו ביסט. די ערשטע process פון גיורת איז מען מאכט די ברית? איז א ברית. Okay. יא. Becomes official. דעמאלטס ווערסטו א איד. דאס איז ניין, ניין, די ברית, נאך די ברית, דו האסט די דין פון א עבד כנעני. דו טאר נישט מחלל שבת זיין. דו האסט די מצוות פון א פרוי. ער איז נישט קיין גוי, ער קען, קען, עס איז נישט דא קיין יין נסך ביי אים, נאך די ברית, אבער ער איז נאכנישט קיין איד, מען קען אים נישט ציילן פאר א מנין, ער דארף גיין צום מקווה דאן, נאך די מקווה. Okay, so פארן ברית האט ער דיך נאך אלץ געטרייט אפצורעדן אז זאלסט נישט ווערן קיין איד? יא, און איך האב געהאט א ברית, זיי האבן מיר געגעבן דעמאלטס די נאמען אברהם גאלדשטיין. אברהם, נאך אברהם אבינו, און גאלדשטיין ווען הרב גאלדשטיין האט מיר געזאגט פון יעצט אן דו ביסט אזוי ווי מיין זון, און אזוי בין איך געווארן אברהם גאלדשטיין, און צוויי וואכן נאכדעם בין איך געגאנגען אין מקווה, און די מקווה האט א כח צו מאכן א גוי פאר א איד, אזוי שטארק איז א מקווה, so איך אריין געגאנגען אין וואסער, און מען מאכט די ברכה נאך די טבילה, וועגן פאר די טבילה ביסטו נישט קיין איד. וואסערע ברכה מאכט מען? על הטבילה. על הטבילה okay. יא, און נאכדעם איך בין געווארן א איד ברוך השם, און גלייך מיך אנגעטון, לייגן תפילין, קריאת שמע, און ברוך השם דא בין איך. וויאזוי האסטו זיך געשפירט די מינוט וואס ביסט ארויסגעקומען פון די מקווה? So איך קען זאגן אז די אמת איז, איך האב עס געזען ביי אסאך גרים. מען רעדט דא פון ערנסטע ערנסטע זאכן, אמת'דיגע זאכן דא, דאס איז נישט קיין נישט קיין געלעכטער. מען רעדט דא פון נשמות וואס דארפן קומען אין כלל ישראל, דאס איז וויכטיגע זאכן, חשוב'ע זאכן וואס גייען ברענגען די גאולה. So איך האב געזען, כ'מיין פאר מיר פערזענליך, ס'איז געווען פיר רבנים דארט, חשוב'ע רבנים, וואס האבן געמאכט זיכער, ווייסט פארוואס מען דארף האבן א בית דין ביי א גר? אויב דריי רבנים האלטן אז ס'איז גוט, דעמאלטס איז גוט. פארשטייסט? So מען דארף האבן דריי. So, but ס'איז געווען פיר רבנים דארט, און ס'איז געווען זייער emotional. איך בין געווען זייער emotional. און נאך א פאר. אין וועלכע מקווה ביסטו געווען? געווען די צעהלים, די צעהלימער מקווה דארט אין אויף בעדפארד. בעדפארד ביי ראדני? יא, דארט איז געווען. יא. און און ברוך השם נאכדעם געגאנגען אין ישיבה אור שמח לערנען. אבער איך האב געשפירט. ביסט אריינגעקומען דארטן אינעווייניג ס'איז געווען וועלכע פיר רבנים זענען געווען דארט? ס'איז געווען ר' מאיר וועבערמאן, ס'איז געווען רב גאלדשטיין דארט געווען, ס'איז געווען איז געווען ר' טרעס, איינער פון די טרעס משפחה, פון די גרויסע טרעס משפחה, און ס'איז געווען נאך איינעם, כ'האב פארגעסן יעצט זיין נאמען, וואס איז געווען פון די פון די דיינים, so די דריי דיינים זענען געווען די דיינים אויף די בית דין, וואס איז געשיקט געווארן דורך די רבי ביק. ס'איז געווען זייער emotional, האסט געזאגט. יא, אבער די אינטערעסאנטע זאך איז, נאך די גיור, ווען איך האב געענדיגט, ברוך השם, אנגעטון און אלעס, so מיין ערשטע זאך איז וויאזוי זאל איך גיין אנגעטוהן? וויאזוי זאל איך גיין אנגעטוהן? איך האב געוואלט זיין גלייך אנטוהן חסידיש. נאך די מקווה ביסט ארויסגעקומען פון די מקווה האט מען דיר וואס איז געווען דארט? מען האט דיר אנגעטוהן ציצית, ציצית, קריאת שמע, קריאת שמע און תפילין, איך האב מיך אנגעטוהן תפילין און דאווענען די ערשטע, איך האב שוין געוואוסט, איך האב שוין געקענט דאווענען בערך. But די יענץ איז געווען די ערשטע תפילה וואס דו האסט געטוהן אלס איד? יא, וועגן די ערשטע מצוה וואס דו האסט, די ערשטע מצוה איז קריאת שמע. די ערשטע זאך איז קריאת שמע, קריאת שמע, ציצית, ציצית, דאווענען, יא, תפילין. די ערשטע מצוה איז קריאת שמע. ואהבת את השם אלקיך. ביי בר מצוה בחור אויך איז אזוי די זעלבע. יא, ואהבת את השם. און גראדע ביי אונז אין אונזער קהילה ווען ס'איז דא א גר קטן וואס איז א יונגל וואס איז זיך מגייר, ער האט א ברירה צו מוחה זיין זיין גיור ביי די בר מצוה, און וואס ער טוט, ער גייט נישט ווערן קיין גוי, so וואס ער טוט איז ליינט קריאת שמע. דאס איז די ערשטע ליין קריאת שמע צו מאכן זיכער איך בלייב א איד. Okay, so ביסט ארויסגעקומען האסטו געזאגט אז דו האסט געזוכט א ישיבה וואו צו גיין. נאר ער האט געהאט א ישיבה צוגעגרייט פאר מיר, אור שמח אין מאנסי. רב גאלדשטיין? יא. און און אויך וויאזוי זאל איך גיין אנגעטון? איך האב געוואלט זיין גלייך חסידיש אנגעטון. איך האב ליב געהאט די חסידישע מלבישים, אבער איינער זאגט מיר ניין שפרינג נישט! שפרינג נישט צוביסלעך! דו קענסט עס so איך האב געהאט מיט א שטרוי הוט מיט א ווייס מיט א פעדער אויף עס איז שרעקליך פאר וויליאמסבורג. און. רבי אהרן עקיבא דער באלעבאס פון די גראסערי מיר גערופן די ערשטע שבת אויף שבת א פאפענער, און איך האב אזוי אזוי אריינגעוואקט אין פאפא, פאפא בית מדרש פול מיט אידן און איך וואק אריין אזוי אנגעטון און יעדער איינער געוואלד ווער איז דאס וואס איז דאס, ס'איז געווען אזוי אינטערעסאנט צו, איך האב אהיים איך האב אהיים געגאנגען צו די רבי אהרן עקיבא מיין ערשטע שבת סעודה און איך טראכט און איך זאג דאס אלעמאל, גוים זענען נישט צוגעוואוינט צו טוהן זאכן צוזאמען. אין א גוי'שע משפחה וואס איז נישט קיין משפחה, איינער גלייבט אזוי, איינער גלייבט פארקערט, איינער טוט אזוי, איינער פייפט אן, איינער וויל נישט, איינער וויל, סאו ממילא ס'איז נישטא קיין אחדות ביי א גוי'שע הויז. איך וואק אריין אין די חסידישע שטוב און די קינדערלעך גלייך זיי זיצן מיט א ארדער, מיט א סדר, די טאטע, די מאמע, א מלך, א מלכה, מען פאנגט אן צו זינגען שלום עליכם, מיט אזא התלהבות שלום, איך געדענק ווי היינט, און איך שטיי דארט איך זאג wow, סאו ביוטיפול, אזוי שיין, פיפל, פעמילי טוגעדער, סינגינג טוגעדער טו השם, און נאכדעם איך האב געגעסן, איך האב אנגעהויבן קידוש געמאכט און אלעס, אנגעהויבן צו זען וואס מיינט, יו נאו, בתכלית אידישע לעבן, און אלעס געווען געווען היימישע חלות, און די געפילטע פיש איז געווען אביסל א פראבלעם פאר מיר, וועגן איך האב געמיינט אז ס'איז געווען אייזקרים. און דעמאלס האבן מיר נישט געהאט קיין דיפס אזוי ווי היינט, סאו מ'האט געדארפט היימישע כריין, איך האב געמיינט אז ס'איז געווען קרענבערי סאוס מיט אייזקרים. איך האב געזען די קינדערלעך עסן רואיגערהייט, סאו איך האב געטראכט אז זיי זענען צוגעוואוינט, איך האב נישט געוואוסט, איך האב געמיינט צו זאגן אקעי די דזשואיש פיפל סטארט וויט דיזערט, אקעי, סאו איך דיזערט, איך האב געמאכט א שפיי און ער זאגט מיר וואט העפענד, איך זאג וואט קיינד אוו דזשואיש אייז קרים איז דיס, און בקיצור, אקעי סאו נאכדעם שבת סעודה זייער שיין, ביוטיפול, נאכדעם. זונטאג אינדערפרי, איינער גייט און רופט מיך, אברהם! קום אהער! אברהם קום אהער! קום אהער! קום אהער! ווער רופט דיך? א איד רופט מיך, איך געדענק נישט אפילו ווער געווען, ער זאגט מיר, איך האב דיך געזען אין פאפא, דו האסט אויסגעזען ווי א קראצמעך בוים. יו ביקעים דזשואיש, וויי קענט יו דרעס דזשואיש? סאו ביקאוז סאמבאדי טאלד יו האו טו ליסען טו עווערי משוגענער, און ער האט גערופן איינעם און אים געשיקט צו צו קויפן שטאפירן געהעריג אנגעטון, איך זאל גיין געהעריג אנגעטון, סאו איך מיך אנגעטון, ער האט מיר געקויפט א שטאפענע הוט מיט א לאנגע רעקל, און איך זאג אה אנשי שלומינו, שוין איך זע אויס ווי א מענטש יעצט, איך וואק אריין אין פאפא, און איינער גייט אברהם. פארוואס גייסטו מיט אזא הוט? אין פאפא גייט מען מיט א הויכע ביבער הוט. איך גיי גיין קויפן אנדערע הויכע ביבער הוט. איך גיי אריין אין סאטמאר מיט א הויכע ביבער הוט, דאווענען מנחה. איך האב געמיינט דו ביסט געווארן א איד, פארוואס גייסטו מיט אזא הוט? דאס דאס איז די אינסייד פאליטיקס וואס אביק האט גערעדט פון. כ'האב אבער הנאה וואס פאפא האט אים געזאגט אויף סאטמאר. שוין, איך האב אנגעטון א פלאטשיגע הוט, און איך בין געווען די כפרה די גאנצע צייט וועגן משוגענע גער, אמאל גייט ער מיט די הוט, אמאל גייט ער מיט די אנדערע, איך האב נישט געכיפט, איך האב נישט געכאפט. ער איז אויפגעשטאנען צופרי האט ער געזאגט אקעי ווי גיי איך היינט? נא, איך געדענק אפילו, איך געדענק, דאס איז א אינטערעסאנטע מעשה, ווייס א ספאנישע, איך האב געקומען פון די ספאנישע וועלט, ספאנישע וועלט זענען באקאנט פון א טעמפער, צו האבן א טעמפער, די ספאנישע טעמפער, ספאנישע כעס, סאו איי העוו א טעמפער, אבער נישט קיין וויילענט, חס ושלום, איי וואס נעווער וויילענט, באט רויט ווי א טאמעיטא, יו נאו, און ס'קומט א איד פון פאפא און ער זאגט מיר, אברהם, כעס איז נישט קיין אידישע מידה, כעס איז נישט קיין אידישע מידה, און איך האב געדארפט איבער'חזר'ן, כעס איז נישט קיין אידישע מידה, כעס איז נישט קיין אידישע, אבער איך בין געגאנגען דאווענען אין א גרויסע בית מדרש, איך האב אריין געוואקט און איך זעה צוויי אידן שרייען, איינער, צוויי עלטערע אידן, איינער זאגט אים, מאך צו די פענסטער דו פערד! און דער אנדערע, נא דו ביסט די פערד! אויף ספאניש, אויב דו רופסט איינעם א פערד, דו גייט דיך הרג'נען. איז אן אינסאלט. איך האב אים גערופן א פערד, א הארס, דאס קען נישט זיין, עס גייט זיין א רציחה דא, איך האב געמיינט. דאס איז א קאמפלימענט. יא. און אין יענע צייטן האבן מיר נישט געהאט די סעלפאונס, סאו איך גיי צו די פעיפאון, איך האב געוואלט רופן ניין וואן וואן, וועגן דא גייט זיין א רציחה, מען גייט צו הרג'נען די צוויי אידן. אויפן וועג אהין צו די טעלעפאן, איינער קומט און ער זאגט מיר, ער שרייט, מנחה! און די אלע אידעלעך און די אלע אשרי יושבי ביתך אנגעהויבן צו דאווענען זיי די צוויי פערדן. די צוויי און איך האב געזאגט וואט העפענד טו די פייט? סאו איך האב שוין okay נאכן דאווענען זאל זיין part two מיט די fight. ניין דאס גייט זיין די מזבח די בהמה. ניין זיי האבן געענדיגט דאווענען עלינו לשבח און נאכדעם ער זאגט אים נאכן ליינינג ער זאגט אים okay קענסט שוין לאזן די פענסטער אפן א גריס אינדערהיים so איך האב מיך געלערנט איין גרויסע יסוד אין אידישקייט ווען אידן שלאגן זיך איז נאר entertainment ס'איז נישט קיין שנאה. יעצט פארשטיי איך וואס די רעבעס קריגן זיך. יא! געהעריג entertainment! Entertainment! That's it! Nothing! ווי קענט נאו דיס. This is not something we get by ourselves. This is amazing. עס קומט נאר נאר איז entertainment דאס אלעס. איך האב געזען אסאך מאל ווען איך האב ווייס איך געוואוינט אין באפעלא און דא און דארט און מענטשן האבן מיר געפלעגט זאגן are you from די חסידים from סאטמאר און from this זיי זאגן from די וויליאמסבורג people you know סאטמאר פאפא וויזשניץ די היימישע חסידישע עולם. איך זאג there's so much hatred among די חסידים they they I say okay how many dead how many wounded. וויפיל טויטע וויפיל פארוואונדעטע איז דא? זיי זאגן what do you mean family fights you know I remember I used to fight with my brother and then you know they have to come together because you are brothers this is this is חסידישע fights ווען מען דארף you know it's not it's not the best but it's not what people think ס'איז נישט קיין עכטע איך געדענק אפילו דאס איז א מורא'דיגע דאס איז א מורא'דיגע זאך איך געדענק ביי די Gulf War ביי די Gulf War האט מען געפלעגט שיסן missiles ווייס פון איראק צו ארץ ישראל, עס איז געקומען סי ען ען דעמאלטס אין יענע צייטן געווען פריש א נייע news agency זיי האבן געוואלט אימפרעסן זיי האבן געוואלט ווייזן וויאזוי סאטמארער אין וויליאמסבורג are dancing in the street because they are just like the Palestinians are dancing די סאטמאר they are no Zionist they are dancing in the street און מען זעט נישט פארקערט מען זעט די speakers going around, יעדער זאל גיין בית מדרש זאגן תהלים צו דאווענען אחינו בני ישראל, ס'איז געווען דארט א עלטערע איד, און די סי ען ען interviewer says are you gonna dance and be happy that they're sending missiles to Israel? He said what? These are our brothers! He said but you are anti Zionist, you are סאטמאר! He said you don't understand our mentality, you don't understand how we think, you try יו ווייסט נישט ווי צו טראכטן, so דאס איז זאכן וואס איך האב מיר געדארפט לערנען מיט צייט, איין זאך מיינט נישט די צווייטן, און מען שלאגט זיך, איך האב דיר געגעבן א פאטש פאר איין מיינונג מיינט נישט איך האב אים פיינט, די אלע זאכן האט מען געדארפט לערנען. So לאמיר צוריק גיין, דו ביסט געגאנגען אין ישיבה אור שמח, און דו ביסט אריינגעקומען דאס איז א ישיבה פון בעלי תשובה? א ישיבה פון בעלי תשובה זענען געווען א אינטערעסאנטע, געווענליך א מענטש פון מיין background, ער קומט פון קודם כל פון פריי, semi Reform, Reform, Conservative, Modern Orthodox, איך האב אריין געפאלן מיט א parachute אין וויליאמסבורג, so מיין גאנצע אידישקייט איז געווען חסידישע אידישקייט, so ביי מיר, איך קום אריין אין ישיבה שמח, און איך walk אריין און איך זעה בחורים אן קיין פאות, אן קיין דאס אן קיין יענץ, אפאר questioning אויב אידישקייט איז די עכטע אמונה, אפאר ווערן בעלי תשובות, אפאר האלטן יא, אפאר ווילן יא, און איך גיי אריין מיט פילאזאפן און איך זיץ ארום זיי, א גר צדק וואס ווייסט פייער, און so for me, for me was, שכוח, so for me was very difficult די חלק, so was very difficult צו זיין מיט בחורים וואס האבן געהאט די אלע, you know, so that was an experience for me, צו זיין מיט אידן וואס זענען אנדערש. און וואסערע לימודים האט מען געלערנט דארטן? So איך האב געלערנט גמרא, די גמרא די ערשטע מאל, איך געדענק מכות, מסכת מכות איז געווען די ערשטע, די ערשטע גמרא. זעסט? מען ווערט א איד די ערשטע זאך איז מכות. נאכדעם דאווענען, זיי האבן געהאט א גרויסע experience וויאזוי צו handle ען מיין growth, אבער איך האב אלעמאל געהאט א קשר מיט די וויליאמסבורגער אידן. אלעמאל אויף יום טוב שבת אפילו מאנסי, מאנסי איז געווען קלענער דעמאלטס, אבער אין מאנסי זיי האבן זיי האבן געמאכט connections כדי איך זאל קענען האבן ווי צו זיין אויף שבת און די אלע זאכן. Wow, און ער איז געווארן א בחור, מען רעדט יעצט פון א בחור פון אכצן. זיבעצן, זיבעצן, זעכצן, זיבעצן, און און אבער אלעמאל איך נאכן אור שמח איך בין געגאנגען לערנען אין נר ישראל אין באלטימאר ישיבה, א עכטע ליטווישע ישיבה, איך האב באקומען אסאך גוטע התמדה דארט, און די טעם פארוואס איך בין געגאנגען דארט לערנען וועגן זיי האבן געהאט א פראגראם פאר דאס וואס זיי האבן אנגעהויבן, זיי האבן געהאט א פראגראם, ס'איז געווען איראנישע אידן וואס זענען געקומען פון איראן, so זיי האבן געווען גרייט אויך צו נעמען מענטשן פון אנפאנג, יו נאו, starting אין foundation, so זיי האבן מיר גענומען, גרויס הצלחה געהאט, אבער מיין בענקעניש איז געווען אלעמאל וויליאמסבורג. ווער ווער האט באצאלט פאר די אלע זאכן? האסט געלערנט אין אור שמח? האסט געלערנט אין אין איך האב איך בין געווען אמעריקאנע citizen. Okay. So אסאך פון די programs וואס איז געווען דעמאלטס פאר בחורים people university programs ווייסט College. What you call it college. College programs. Student programs. Student programs. So דאס איז באצאלט א חלק אבער אבער מ'דארף זאגן מ'דארף זאגן אלס הכרת הטוב און זייער וויכטיג. קיינמאל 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 נישט געפרעגט די שאלה סאו זייער וויכטיג צו זאגן. ווען איך האב געוואר געווארן אז אין מאנרא איז דא בחורים פון ארגענטינע, ספרדישע בחורים האבן גערעדט ספאניש, איך האב געוואלט לערנען אין מאנרא אין קרית יואל. האב איך געגאנגען צו ר' ברך משה זכרונו לברכה, איך האב געזאגט רבי איך וויל לערנען אין די רבי'ס ישיבה, די רבי קוקט מיך אן מיט א שמייכל, זאגט דו רעדסט אידיש? זאג איך האב געזאגט יא, זאגט די רבי אוודאי קענסטו קומען לערנען ביי אונז, און איך האב געזאגט פאר די רבי אבער רבי איך האב נישט קיין געלט פאר שכר הלימוד, האט ער מיר געזאגט אברהם אבינו איז דיין טאטע, איז א גרויסע עושר, השם ברך את אברהם בכל, ער גייט באצאלן די שכר הלימוד. וואו. סאו איי סטארטעד לערנינג אין ישיבה אין מאנרא, אזוי האב איך באקומען חסידישע חינוך. סאו דיין גאנצע דזשורני פון דיין אויפוואקסן דורך די גאנצע צייט האט דיין מאמע מיטגעהאלטן מיט דיר? פאר פינף יאר נאך מיין גיור איך האב נישט געהאט קיין שייכות מיט די משפחה. זיי האבן געזאגט אז זאלסט נישט האבן קיין שייכות? ניין ניין ניין, הרב גאלדשטיין, איך האב גערעדט מיט דעם מיין רבי הרב גאלדשטיין, איך האב אים געזאגט וואס גייט זיין מיט מיין געוועזענע משפחה, האט ער מיר געזאגט יו ניד טו גראו, יו ניד טו באקומען א אידישע קאפ, ווילאנג גייסטו האבן שייכות מיט זיי, מיט טעלעפאן, וויאזוי גייסטו נישט קענען טראכטן ווי א איד, און סאו פאר פינף יאר איך האב נישט גערעדט צו מיין משפחה, איך האב געזאגט פאר מיין מאמע, איים גאוינג טו בי גוד, איים גאוינג טו בי אין גוד הענדס, און ברוך השם אזוי איז געווען, נאך פון ווען איך בין געווארן א חתן, דעמאלטס איך האב גערופן מיין מאמע. פאר אונז גיימער אריין צו די נעקסטע טשעפטער. פאר די וואס וויל סופארטן אונזער קאנטענט, אויף יוטוב איז דא א זאך וואס הייסט Join, גלייך לעבן די subscribe button אויב מ'האט נאכנישט סובסקרייבט, און דאס איז צו סופארטן אונזער קאנטענט, גייען אונז צוריקגעבן bonus content וואס אונז וואלטן סתם אזוי נישט געלייגט אויף אונזער רעגולער channel. נאך א זאך, למשל ר' אברהם איז ארויפגעקומען אויפן episode, פאר ער איז ארויפגעקומען האבן זיי ארויפגעלייגט אויף Latest Talks Plus אז ער גייט ארויפקומען אויפן show, און דער וואס וויל פרעגן קשיות וואס ער וויל מ'זאל פרעגן, יא, whatever, פאר די זייער געסט, און אונז אינטערעסאנט. גיימער עס באלד פרעגן, so stay tuned פאר די Latest Talks Plus קשיות. okay, אונז זעמיר צוריק פון די break. אונז האמיר געענדיגט פריער ווי ווי ביז מ'איז אריינגעגאנגען אין די וועלט פון מ'דארף מ'דארף אנהייבן די נעקסטע step אין life, מ'גאטע move on, מ'גייט זוכן א שידוך, מ'דארף ווערן א חתן. און פאר א גר צדק איז יעדער ווייסט ס'איז זייער שווער צו טרעפן א שידוך, היינט איז אביסל גרינגער ווי אמאל אבער דעמאלטס איז געווען, און איך האב געוואוסט ס'איז נישט אז איך האב אויך ב common sense, איך האב געזוכט איינעם וואס זאל זיין אזוי ווי איך, אזוי זאל מען פארשטיין פון ווי איך האב געקומען, so איך האב נישט געזוכט א געהעריגע שידוך, איך האב געזוכט עפעס וואס קומט פון background אזוי ווי מיין background. האסט דעמאלטס געלערנט אין מאנרא אין ישיבה? איך האב געלערנט אין מאנרא אין ישיבה, ס'איז געגאנגען צו די פאפא רבי פרעגן, און פאפא רבי אנגעהויבן צו שרייבן א בריוו, ער האט מיר געגעבן א טויזנט דאלער און ער זאגט מיר, פארט קיין ארץ ישראל מיט די בריוו, קויף דיך א ticket, און אם ירצה השם גייט דער אייבערשטער גייט דיר העלפן, דו גייסט צוריק קומען א חתן. און געהאט סייעתא דשמיא אזוי געווען, איך האב בין הזמנים סוכות האב איך געפארן קיין ארץ ישראל, און איך האב געטראפן איינער פון די תלמידים פון רב גאלדשטיין ישיבה, וואס איז געקומען, ער איז געווען דארט אויף סוכות, ער זאגט מיר איך גיי צו רבי יעקב מאיר שעכטער פאר א ברכה, אפשר ווילסטו קומען מיט מיר? so איך האב געזאגט אוודאי, sure, פאר א צדיק א ברכה שוין. איך בין געגאנגען מיט אים, און רבי יעקב מאיר האט געוואוסט ווער איך בין, און ער זאגט מיר, איך האב א שידוך פאר דיר. און גיי צו רבי יודא לייב פראנק, רבי יודא לייב פראנק פון די אלטע ברסלב'ע אידן, אלטע אידן פון ברסלב, ער לעבט שוין נישט, און איך בין געגאנגען צו אים, און האט מיר זייער ווארעם מקבל געווען, מיט מאראנצן מיט אלעס, און נישט געקענט גלייבן איך האב געקענט רעדן אידיש געהעריג, א גר צדק וואס קען רעדן אידיש געהעריג, ממש קענסט נישט גלייבן, און האט גרויס הנאה געהאט. דו האסט א orange. יא, דו האסט א מאראנץ, און און וויאזוי הייסט עס, און און שוין, איך האב געהערט, ער האט מיר געזאגט שמיני עצרת קום צו די סעודה איינס אזייגער, ס'גייט זיין א show. שמיני עצרת בייטאג, איך קום אריין איינס אזייגער, און דארט איז געווען די show, מיין רעבעצן איז געקומען פון מעקסיקא, א גיורת, זי געוואוינט אין מאה שערים, זי איז געקומען צו מאה שערים, און איך האב געקומען פון וויליאמסבורג, ס'איז געווען פונקט גוט די זעלבע השקפות, די זעלבע זאך. זעלבע carriages. זעלבע זעלבע carriages. די זעלבע carriages, we spoke about twenty minutes, twenty five minutes, and we say okay, so רבונו של עולם איז די שדכן here, there's no much to talk about, זייער א חסידישע שידוך געווען. און we said okay מוצאי יום טוב גייט זיין די תנאים. so we had די תנאים מוצאי יום טוב. Wow. א געהעריגע וויליאמסבורגער מעשה? יא. ס'איז געווען איך מיט די כלה און דריי רבנים. דאס איז געווען די תנאים? דאס איז געווען די תנאים. איינער האט זיך אויפגעהויבן, געגאנגען צום פענסטער, און און געשריגן, א גר מיט א גיורת, אתה נואם! און איבער אכציג מענטשן אריינגעוואקט. מיט שיריים פון יום טוב, יעדער מיטגעברענגט בעקעלעך מיט שיריים פון יום טוב, ס'איז געווארן א buffet table, און האבן געטאנצן און געשפרינגען ביז צוויי פארטאגס. און אויפן וועג צוריק אויף די פליגער צוריק צו וויליאמסבורג, איך האב געטראכט וואסערע מין חתונה גיי האבן, אפשר צען מענטשן וועלן קומען פאר מיין חתונה, ס'איז נישט דא קיין געלט, ס'איז נישט דא קיין, ס'איז נישט דא קיין מחותנים, גארנישט. כ'בין געקומען צו די airport, ביי די airport איז געווען ניין יונגעלייט מיט מיט א צעטל געשטאנען אברהם מזל טוב מיט balloons, זיי האבן געטאנצן מיט מיר דא ביי די lobby. ווי דא אין ניו יארק? אין ניו יארק. Unbelievable. און זיי האבן מיר געזאגט, גאנץ וויליאמסבורג ווארט פאר דיר, מ'גייט דאס אזוי שיין חתונה מאכן. און רבותי, איך זאג דיר, ווען איך האב געקומען צו וויליאמסבורג, איך האב באקומען 250 שוויגערס. דאס איז א גוטע, דאס איז א גוטע זאך? דו פרעגסט גוט. ער קען נישט handle ן אליינס. יש מי שדורשין לשבח יש מי שדורשין די די פרויען, ווי הייסט די די פרויען זיי האבן מיך, זיי האבן געוואלט איך זאל נעמען די דירה, די הויז, די, זיי האבן געוואלט העלפן מיט אהבת נפש, מיט מי כעמך ישראל, איך זאג אייך. איך האב גערופן מיין מאמע, איך זאג מאמי I became engaged, congratulations, I want you to come to my wedding, אלס הכרת הטוב, איך האב געוואלט דו האסט גערופן דיין מאמע? יא sure, I want you to come to my wedding, tell me, I'm coming, of course I'm coming, I want you to dress with צניעות, everything, tell me how to dress, I'll come. זי איז געקומען, און איך האב געהאט זייער א שיינע חתונה, ס'איז דא מענטשן וואס געדענקען עס. ווי איז געווען די חתונה? אין קאנטינענטאל. אין קאנטינענטל? אין די אלטע קאנטינענטל מיט די רויטע מיט די רויטע פירהאנג? ניין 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 ניין, און ווי הייסט עס, ס'איז געווען זייער שיין די חתונה, מיין די היימישע פרויען, די היימישע די שוויגערס, זיי האבן געזיצן מיט מיין מאמע, געוויסן פאר איר וואס איז די קבלת פנים, וואס איז די באדעקן, וואס איז די חופה, זיי האבן געטאנצט מיטגעטאנצט מיט איר, אלעס ביז פיר אזייגער פארטאגס, און מיין מאמע זאגט מיר this is the most beautiful people in the world, this is the happiest people in the world, everybody, אויף מיינע קינדער דארף מען מיך רופן יעדן טאג, אבער דו קענסט מיך רופן איינמאל א יאר, בין איך רואיג, דו ביסט אין גוטע הענט, דו ביסט מיט אידן. און ברוך השם. און דו האסט חתונה געהאט? איך חתונה געהאט. וואס האט מען געטון גלייך נאכן חתונה? געגאנגען אין כולל, געגאנגען לערנען, אזוי ווי יעדער חסידישע אינגערמאן. געגאנגען, איך האב געוואלט באקומען. פון ווי געווען יראת שמים? קודם כל יראת שמים, ס'איז געקומען קודם כל ביי די חתונה, איך האב באקומען איבער צוואנציג טויזענט דאלער עפעס אזוי. פון די פון די פון די עולם. So איך האב געהאט savings. אין יענע צייטן? אין יענע צייטן. איז געווען אסאך געלט צוואנציג. חברה ס'לוינט זיך צו זיין א גר. יא. אפשר דאך. איך זאג דיר. מושי? No no you. יעצט קענסטו האבן א Me I'm not meeting. even thinking about it. גראדע יעצט אז איך בין ברוך השם איך האב מיין ביזנעס און מיין so יעצט איז מיין צייט צו געבן צוריק פון וואס זיי האבן מיר געגעבן. ביסט געווען קודם אין כולל? So איך בין געגאנגען לערנען אין כולל צו לערנען איך בין געגאנגען אין ישיבה ברכת ראובן וואס איז א ישיבה ליטווישע ישיבה פאר סמיכה program. ווי? אין פלעטבוש. So איך האב געפארן יעדן טאג פון וויליאמסבורג צו פלעטבוש. וויאזוי הייסט עס? ברכת ראובן. און רב זימערמאן, רב בראסקי, די חשוב'ע רבנים. און נאכדעם, איך האב געהאט, ברוך השם, אנגעהויבן צו באקומען א משפחה, א family, ברוך השם קינדער, געהאט א זון א בחור, איך האב געגעבן נעמען נאך די אונטערפירערס, נאך די די עלטערן פון די אונטערפירער. וואס איז דיין די ערשטע נאמען? יאסי נאך די פאפא רבי. און און אזוי ווייטער. און ברוך השם חתונה געמאכט אלע מיינע קינדער שוין. און אייניקלעך ברוך השם אלע יראים ושלימים ברוך השם. Okay, לאמיר לאמיר אריינגיין אביסעלע אין דיין, ווען ווען דו האסט אנגעהויבן צו ארבעטן, ביסט אריינגעקומען אין די ביזנעס וועלט, וואס איז געווען די ערשטע זאך וואס האסט געטון? קודם כל איך האב אנגעהויבן צו ארבעטן אין א ice cream store, אין א hardware store. מ'האט פארקויפט געפילטע פיש? אין א ice cream store געפילטע פיש? ניין ס'איז געווען. כריין, I'm sorry. איך געדענק אינמיטן די נאכט די רבי'שע אייניקלעך געקומען דעמאלטס אין די ice cream store צוועלף אזייגער ביינאכט. אויף וויליאמסבורג street? ניין ס'איז געווען אויף לי עוועניו. איך זאג ביי אויף וויליאמסבורג street, דארטן around the corner. יא יא יא, דאס איז געווען מיין ערשטע ארבעט. פון דארטן קען איך דיך. אה, דו ביסט פון די רבי'שע אייניקלעך וואס איך זענען זאג דיר, געקומען. איך פלעג קומען דארטן צוועלף אזייגער ביינאכט. איך האב געוואוסט, איך האב געוואוסט. איך ice cream store. דו האסט נישט געגאנגען זאגן pistachio, דו האסט געזאגט פון דאס, דער, דער גרינע. פון דער, איך האב נישט געוואוסט דער נאמען, דער גרינע. So איך האב באקומען א offer צו זיין א משגיח אין באפעלא. ס'איז געווען א ועד הכשרות וואס האבן געזוכט א משגיח, און איך האב געזוכט, איך מיין, איך האב געוואוינט א שטיק צייט אין מאנרא אויכעט, איך האב מיר געמופט צו מאנרא, ס'איז געווען ביליגער די רענט דארט, אבער איך האב נישט געהאט קיין הצלחה מיט פרנסה דארט. ווי, אין וועלכע, אין וועלכע שול האסטו געדאווענט דארטן? איך האב געדאווענט אין די גרויסע שול. נאכדעם סאו איך האב באשליסט צו גיין ארבעטן אלס משגיח אין באפעלא. אקעי. באפעלא געהאט א קאמיוניטי, א סמאל קאמיוניטי, און סאו דארט איך האב אנגעהויבן צו ארבעטן אין בוטשער שאפ, סאו בעל מנקר, און די אלע זאכן. ווי האסטו געלערנט די זאכן? איך האב געלערנט בעיקר דארט, איך האב געלערנט אין כולל, אבער איך האב געלערנט דארט, איך האב געלערנט מער פראקטיש דארט ביי די ארבעט אליין, זיי האבן מיר געוויזן ווי צו מנקר זיין. אהא. און סאו נאכדעם איך האב געמאכט ברוך השם דארט אין באפעלא, ס'איז געווען א גוטע זאך פאר מיר, מיר געגעבן א קאנפידענס. איינע פון די זאכן, איך האב נישט געהאט געהעריג פרנסה און אלעס, סאו דאס האט מיר געגעבן חיזוק. ביסט א מענטש אויפן וועלט. יא, איך האב געהאט א. ער מיינט עפעס, ער איז נישט סתם א. יא, און די מענטשן האבן מיר רעספעקטירט, מיר מיר זיי האבן געהאט א שטעלער, מען רופט מען רופט עס א שטעלער. יא, עקזעקטלי, איי העד א פאזישאן, און סאו איי דיד מיי. שטעלער. וויליאמסבורג קיינמאל נישט אוועק געגאנגען פון מיר, סאו דארט איך האב מיטגעברענגט די וויליאמסבורג. האסט געטראגן וויליאמסבורג קיין באפעלא. די גאנצע וויליאמסבורג איך האב מיטגעברענגט מיט מיר. און אפילו די ווען איך האב געהאט מיין פיפטע קינד ס'איז געקומען די די היינטיגע סאטמארע דיין פון מאנרא פון פון לאנדאן ר' מנחם ווייס יא. ער איז געקומען צו זיין די מוהל און די די דיין פון פאפא ר' אהרן איז געקומען צו זיין סנדק פון דארט אין באפעלא זיי זענען געקומען סאו איך האב געהאט ברוך השם נאכדעם די קינדער עלטער געווארן איך האב געפלעגט האום סקולינג פאר מיינע קינדער ברוך השם ס'איז גארנישט געפעלט אבער ס'איז עלטער געווארן סאו איך האב געמוזט קומען קיין מאנסי. וויאזוי איז געווען אלס אלס א טאטע אויס וואס דו האסט געהאט דיין בעקגראונד מיט אלעס צו האום סקולן די קינדער? איך האב געהאט א ברירה צו זיין דארט אין א לאקעל סקול אבער איך האב געזען וואס איז דארט געווען ס'איז געווען נישט אויסגעהאלטן אין אונזערע מסורה סאו איך האב סאו איך האב געטראכט אקעי מ'דארף איך האב פרנסה, כ'קען געבן פאר די קינדער משניות גמרא דאס און וויפיל איך האב געקענט, אידיש האבן מיר נאר גערעדט אידיש. האסט נאר גערעדט אידיש אינדערהיים? יא, מיינע קינדער האבן נאר, זיי האבן נישט געקענט קיין ספאניש. דיין ווייב האט געקענט ספאניש? זי האט געלערנט אידיש מיט מיר אינאיינעם. נאכאמאל, וואס איז געווען? אזוי ווי ביי דיר אינדערהיים, די אונגארן האבן גערעדט אונגאריש, ווייל קיינער זאל נישט פארשטיין, ביי אונז האט מען גערעדט ספאניש, איך מיט מיין ווייב אויף ספאניש. אז די קינדער זאלן נישט פארשטיין. קיינער זאל נישט פארשטיין. וואו. סאו זי איז געקומען פון מעקסיקא און דו ביסט געקומען פון. יא, סאו מ'גערעדט ספאניש. יא, קיינער כאפט נישט, אבער ספאנישע לענדער, יעדע ספאניש פון יעדע לאנד איז א אנדערע עקסענט. ס'איז נישט איין ספאניש. דיפרענט דיילעקט. און מענטשן דארפן כאפן, מעקסיקא איז ווייטער אוועק פון פארטא ריקא ווי ניו יארק פון פארטא ריקא. קיינער כאפט נישט דאס. כ'האב דאס ניטאמאל געוואוסט. יא. ביי די אפילו אידיש, איך רעד מיט מענטשן פון וויענע, זיי רעדן א אנדערע אידיש קאמפליטלי. סאו דו האסט געהאומסקולט די קינדער, האסט געלערנט מיט זיי, און אזוי, וויפיל קינדערלעך האסטו בלי עין הרע? זיבן. קיין עין הרע, דארפסט האפן ס'זאל זיין אסאך אידיש נחת. אמן. און און ס'איז דיר נישט געווען גרינג? ס'איז נישט געווען גרינג. איך מוז זאגן, אונז זעמער א יוצא מן הכלל פון א יוצא מן הכלל פון א יוצא מן הכלל. דאס איז זיכער, דאס איז קלאר. אבער וואס האט מיר געהאלפן צו זיין ווי איך בין, ווי איך אנגעקומען, איז געווען צוויי זאכן. איין זאך קודם כל, צו זיין צוגעבינדען מיט גאר היימישע שטיבער. שבת'ן, יום טובים, אפילו ווען איך בין געווען אין באפעלא האב איך אלעמאל געהאט א קשר מיט די מיט די שווער, די שווער רבי אלעזר גלאנץ, די מנהל פון פאפא, איז געווען מיין אונטערפירער, ער מיט זיין רעבעצן געווען מיין שווער מיין דאס איז געווען די שווער און שוויגער, און אלעמאל זיי האבן מיטגעהאלטן ביז יעצט, זיי זיין געזונט און שטארק ביידע. זיי זענען געווען זיידעס פאר די קינדער? עכטע עכטע שוויגערס. א עכטע שוויגער און א עכטע שווער. און זיידעס פאר די קינדער? זיי האבן געהייסן די זיידעס פאר די קינדער? יא די זיידע און אלעס. וואו. און אויכעט די משפחת לעווי, הערש לעווי, פון לי עוועניו וואוינט ער, זייער חשובע היימישע פאפענע משפחה, וואס זיי האבן ברידערס אין מאנרא, ר' ברוך לעווי איז א ברודער. ר' ברוך לעווי די די מנהל, יא. וואו. און די ביי די מצות, יו נאו די די יא יא. און סאו די זיי די שטיבער זענען געווען מיין מיין הויז. פון דארט בין איך געווען די גאנצע צייט, ר' עקיבא אויכעט, דער דער בעל הבית פון גראסערי, ער האט אלעמאל מיטגעהאלטן. איך וויל נישט זאלסט פארפארן, דו האלסט אינמיטן רעדן וועגן האום סקולן די קינדער און זיי זענען געווארן עלטער און דו האסט געוואוינט אין באפעלא. סאו איך האב געמוזט קומען קיין מאנסי. איך האב באקומען pressure פון מענטשן אויכעט, מענטשן האבן מיר גערופן, אברהם, דאס טויג נישט, homeschooling, די קינדער דארפן ווערן נארמאל. זיי ווערן נארמאל און אלעס, so איך האב, I gave in, און איך זאג okay, I have to come back, so איך האב געקומען צו מאנסי, איך האב געטראכט ווי קען איך גיין, דא, דארט, דארט, so האב איך באשליסט אין מאנסי. so ווען איך האב געקומען, so ברוך השם אין אנפאנג איז געווען שווער אריינצושטעלן די קינדער אין חדר, ס'איז געווען א אנדערע וועלט. דיינע קינדער האבן געוואוסט זייער background? יא sure, איך האב קיינמאל נישט באהאלטן פון זיי. How did they accept it? איך גיי זאגן וואס איז געשען. קודם כל, ווילאנג איך האב געוואוינט אין באפעלא איז נישט געווען okay, איך בין איך בין דער חסידישע איד פון פון סקרענטאן, פון וועגן דעם האב איך געפרעגט יעצט די קשיא, איך האב געוואלט פרעגן שוין פריער. איך האב געווען מיט די שטריימל, איך האב שטאלץ אלעס, מיינע קינדער זענען געווען מיט א שטאלץ. און ווען איך האב געקומען צו מאנסי, דעמאלטס reality sets in מיט א צייט, מיט די צייט. so, ס'קומט אריין מיין מיין ניין יעריגע יונגל, ער קומט און ער וויינט. זאג וואס איז געשען? איך קען דיר נישט זאגן טאטי. זאג מיר וואס איז געשען? איך בין דיין טאטע, זאג מיר. so זאג מיר, אפאר קינדער אנגעהויבן צו טאנצן און זינגען, דיין טאטע געווען א גוי, דיין טאטע געווען א גוי. און איך האב געזאגט, so וואס איז? וואס איז די פראבלעם מיט דעם? זיי האבן זיי געזאגט, זיי האבן געזאגט געווען א גוי, זיי האבן נישט געזאגט ער איז א גוי. אויב זיי האבן געזאגט ער איז א גוי, דעמאלטס איז א שלעכטע זאך, אבער געווען, ס'איז אמת, איך בין א גר צדק, איך בין א איד. אבער טאטי איך שעם מיך, איך וויל נישט גיין צוריק אין חדר. so איך האב געזאגט פאר מיינע קינדער, okay family conference, איך האב גערופן מיין גאנצע משפחה, און איך האב געזאגט פאר מיינע קינדער, ווער, וויאזוי האט געהייסן די ערשטע איד? אברהם אבינו. ער האט געהאט א זון וואס האט געהייסן יצחק אבינו. שטעל דיך פאר אז איינער קומט צו יצחק אבינו, און ער זאגט פאר יצחק אבינו, דיין טאטע איז געווען א גוי, דיין טאטע איז געווען א גוי. וואס האט יצחק אבינו געטון אין אזא מצב? וואס האט ער געטון אין אזא מצב? האט ער זיך געשעמט? זיך געפרייט. ער האט שוין נישט געוואלט גיין אין חדר וועגן דעם? פונקט פארקערט. אויף פונקט פארקערט, שטאלצירט. ער האט געהאט א שטאלץ צו האבן אזא טאטע. so איך האב אפילו געזאגט פאר מיינע קינדער, איך בין זיכער יצחק אבינו ארום געגאנגען אן מיין טאטע איז נישט דא קיין וועלט, ס'איז נישט דא גארנישט, אויס וועלט אן מיין טאטע. so ער איז געווען זייער שטאלץ מיט דעם אז ער איז א גר, ער איז א זון פון א גר. so מיינע קינדער האבן געמוזט מודה זיין אז אויב די וועלט פארשטייט דאס נישט איז עס נישט מיין פראבלעם, אבער אונז דארף מיר פארשטיין יצחק אבינו האט so איך בין אברהם אבינו, איך האב זיך פאר מיינע קינדער, איך בין אברהם דיין טאטע, מיין רעבעצין הייסט שרה, און זי איז שרה אמנו. so פונקט אזוי ווי יצחק אבינו האט זיך שטאלצירט אז ער האט אזא טאטע אברהם אבינו, דו דארפסט אויכעט האבן א שטאלץ, און נישט נאר דאס, דו דארפסט, דו האסט יחוס שוין, איך האב נישט די יחוס, אבער דו האסט שוין זכות אבות, האסטו שוין, דו האסט אין אנדערע מדריגה. יא, so פון דעמאלטס אן האט זיך געענדיגט די פראבלעם. אלע מיינע קינדערלעך ברוך השם, they are not traumatized by the system, איך גיי זאגן די אמת, איך מוז זאגן די אמת, ס'איז קיינמאל נישט געווען אין די אלע יארן א איד וואס האט מיר געוואלט טשעפענען, ס'איז נישט דא אזא זאך, okay, איך מאך עס קלאר, ס'פאסירט מיט קינדער וועגן א קינדער, קינדער ווייסט, קינדער זענען קינדער, אויב איינער גראב, א גראבע גראבע, so זיי האבן געטראפן עפעס וואס איז דא, אבער ס'איז נישט געווען אז ס'איז א די קינדערישע שכל האט עס געווען. יא, ס'איז נישט, okay, עס איז פאסירט איינמאל. איינמאל ווען איך בין, דאס איז זייער funny, גייסט גרויס הנאה האבן פון די מעשה. די צווייטע שבת אלס איד, איך האב געדאווענט אין א גרויסע בית מדרש, איך וויל נישט זאגן וועלכע, אלס כבוד כבודם, און ווען איך האב געענדיגט דאווענען, ס'איז גערעגנט, א שטארקע רעגן שבת, און איך קום ארויס נאכן דאווענען, ווען איך קום ארויס, ס'רעגנט א שטארקע רעגן, און איך ווארט אז די רעגן זאל זיך אויפהערן, און איינער קומט צו מיר, וואס האט מיר געקענט פון די גראסערי פון פריער, און ער זאגט, זעסטו, ביסט געווארן א איד, יעצט קענסטו נישט גיין מיט א שירעם שבת, אלס א גוי האסטו געקענט גיין מיט א שירעם, ס'האט זיך געלוינט פאר דיר צו זיין א איד, אזוי זאגט ער מיך, זאג איך אים, איך האב געלערנט היינט אינדערפרי אז א שוטה איז פטור פון אלע מצוות, דו מעגסט גיין מיט א שירעם שבת. האט ער מיר געזאגט אזוי צו פליקן, דו ביסט גוט געווארן א איד. דאס איז איינמאל געווען, אבער נאכדעם אז א אידן זענען פארקערט, און איך האב באמערקט נאך א זאך, דאס איז זייער וויכטיג צו זאגן אויכעט, ווי מער פרומע מער חסידיש מענטשן זענען געווען, מער זיי האבן פארשטאנען און מער זיי האבן מיר געוואלט העלפן. so מענטשן מיינען פארקערט, open minded, open minded, זיי האבן געווען open minded, איך בין א פארטא ריקאנער, עס קומען אריין א קהלה אין סאטמאר און אין וויליאמסבורג. זיי האט מען מיך אריין גענומען אין שטוב אריין עסן דאס ממש מיט די trust, א tremendous trust, פארשטייסט? עד היום הזה, יא, איך באקום חתונה בריוון, בר מצוה בריוון, פון מענטשן פון פערציג יאר צוריק, נאך אלס אברהם, איך מאך חתונה נעקסטע וואך, דו זאלסט קומען, און אמאל אמאל איך באקום, פסח קומט, אברהם מצות האסטו? פלייש אלעס האסטו אלעס אויף יום טוב האסטו, פארשטייסט? דאס איז זאכן וואס מען זאגט נישט גענוג. און עס איז נישט וועגן איך מענטשן זאגן וועגן א גר, ס'העלפט יא, זיי געגער, זיי גיבן, אבער איך זע עס, אונזערע וועג צו צו באמת העלפן איינער די אנדערע איז unique, ס'איז נישט דא איך באמת אין די וועלט אזא זאך. so ביסט אנגעקומען קיין מאנסי? יא, so so ברוך השם געקומען צו מאנסי, געגאנגען דאווענען, קודם כל געגאנגען דאווענען אין זייער א פיינע זייער א פיינע שול, רב יוספאוויטש, און און דארט אויף Joshua Court. okay. פיינע פיינע בית מדרש ר' יוספאוויטש זון. ר' משה יוזפאוויטש'ס זון? פון יא. זייער א פיינע שול, נאכדעם בין איך געגאנגען דאווענען אין ניקלסבורג, און. איין second איין second, ווען דו ביסט געווען אין מאנסי וואס האסטו געטון? איך האב געארבעט מיט די פידלעך. אה. איך האב אויפגעהערט צו ארבעטן אלס א משגיח. א משגיח? יא. so איך האב געזאגט okay איך וועל מאכן א פאנ איך וויל מאכן איך האב אנגעהויבן אין באפעלא אביסל אבער שפעטער בין איך געקומען וואוינען אין אין מאנסי איז שוין געווען א פרנסה. so איך האב געווארן א expert פון פידלעך און קויפן און פארקויפן און נישט אין היימישע וועלט אמאל אמאל ביי היימישע אידן. און צוביסלעך ברוך השם מיט דעם האב איך געהאט פרנסה. פידלעך איז דא די music store פידל וואס מען קען פאר א 150 דאלער. דאס איז נישט די, איז אזוי להבדיל להבדיל, צו געבן א משל, להבדיל, איינער וויל קויפן מזוזות, יא? so איינער וויל קויפן מזוזות, ער קען עס קויפן אויף די אינטערנעט, באקומט ער מזוזות, יא? איינער קען עס קויפן א photocopy, חס ושלום, אדער וואס? אדער איינער קען גיין צו א סופר, מהדרין מהדרין, העי, ווער ווייסט ווער ער איז, און ער האט געהאלטן אז ער גייט אין מקווה און יעדער, פארשטייסט? so, so, להבדיל, להבדיל, נאכאמאל, א פידל איז אויך די זעלבע געדאנק, ס'איז דא פידלעך וואס איז א א זעלטענע וואס האט ער געבויט מיט מורא'דיגע זהירות מיט א גאנצע, און און ס'איז דא פידלעך וואס מען נעמט א שטיק האלץ און מען okay האסט א פידל. ס'ווענד זיך מסתם די די מינע האלץ אדער די treated האלץ. די varnish, ס'איז דא א גאנצע מסורה וויאזוי מען מאכט עס. Stradivarius, that's right. אנטוניו סטראדיוועריוס געווען די היר געווען די די רבי פון אלע פידל מאכערס. he had און so זיינע פידלעך זענען זעכצן זיבעצן מיליאן דאלער. שטיק. זעכצן זיבעצן מיליאן דאלער א פידל? שפילט זייער wow. וואס קען זיין זעכצן זיבעצן מיליאן דאלער אין א פידל? ס'האט א אנדערע sound? ס'האט א מורא'דיגע sound און איז א collectible. עס איז מסתמא אזוי ווי זייגערס, זייגערס זענען ס'האט מען דאס געקויפט פאר 12 טויזנט דאלער און היינט פארקויפט זיך עס פאר 100 טויזנט דאלער. אביסל אנדערש איך מיין, music די sound איז. די זייגער צושטייט די צייט. יא, די זייגער יא. אבער די jewels מיט וויאזוי מען האט עס געמאכט אינווייניג אויך ווענדט זיך. ווייל ס'איז געמאכט מיט precision, ס'איז געמאכט יעדע זאך איז hand made, און ס'איז געמאכט מיט יעדע detail, און ס'איז געווארן hand made, אוודאי ס'גייט ארויף די value, וויפיל די פריערדיגע מענטש האט געצאלט, צאלט מען טייערער. so דאס איז א גאנצע tradition, so איך בין געווארן א expert, למשל איך קוק אויף א פידל, און איך זעה די מאדעל, די year, ווער האט עס געמאכט, ס'איז ווערט, ס'איז נישט ווערט, ס'איז עכט, ס'איז נישט עכט. יעדע פידל האט א certificate? יעדע, ניין, יעדע פידל האט זיין ווער האט עס געמאכט, ווייסט ווי דו קוקסט און דו זעהסט, okay, למשל, אויף איינער גייט מיט אזא הוט, א וויזשניצער, א פאפענער, יא, so אויך ביי פידלעך איז אויך אזא געדאנק, די די וויאזוי מען האט עס געבויט, די shape, די די cut, די scroll, ס'איז א גאנצע מדינה. האסט עס געלערנט אדער? איך האב עס געלערנט דורך מיט התלהבות, וועגן אין אנפאנג, פארשטייסט, איך האב געליינט יעדע צעטל, איך האב געגלייבט יעדע צעטל, אבער צוביסלעך איך האב אנגעהויבן צו געוואר ווערן, נישט יעדער, נישט אלעס וואס שיינט איז גאלד, און צוביסלעך האב איך געלערנט. so ביסט געווארן א סוחר פון פידלען? יא. וויאזוי ביסטו בכלל צוגעקומען צו פידלעך? וואס האט דיך געמאכט אריינגיין אין פידלעך? איך האב אנגעהויבן שפילן די פידל, אה, האסט געשפילט פידלעך. דא אין בארא פארק האב איך געהאט א teacher, ליכטענשטיין, פון ארגענטינע, ער איז געווען מיין ערשטע teacher, און ווען איך האב געקומען מיט א פידל, איך האב געקויפט פאר ninety nine dollars אזא junk פידל האט געזאגט this is not גוט ווען דו קומסט שפעט צו די צו די lessons איך קען דיך איינגעבן עס איז נישט קיין פידל so איך האב געמוזט אנגעהויבן צו זוכן און אזוי צוביסלעך בין איך געווארן מער א סוחר. so פון פון זיך לערנען דו האסט סתם געוואלט האבן אלס א hobby זיך צו לערנען פידלעך און פון דארט האסטו געדארפט קויפן א פידל איך האב געוואלט זינגען איך האב געוואלט טון עפעס מיט. יא. די נשמה האט אים געצויגן. יא. כ'האב ביי די עס איז געווארן א פרנסה. דיין זון שמילי האט מיך אמאל געזאגט אז די דו האסט אמאל באקומען א ביסט געווען אויף סטעידזש און האסט געזינגען אמאל אלע נעשאנעל אנטעמס און ביסט געווען אין די צייטונג וועגן דעם, ס'מיינט דו ביסט געווען אין מיוזיק נאך אלס קינד, נאך פאר די גאנצע זאך. ווען איך בין געווען יונג פאר איך האב מיך מגייר געווען, איך האב געהאט א האבי צו מעמארייזן, צו געדענקען אלע נעשאנעל אנטעמס פון די וועלט. יעדע לאנד? די יעדע לאנד. Wow. סאו איינמאל איז געווען די פען אמעריקען געימס אין פארטא ריקא, און ס'איז געקומען פון אלע לענדער, און האט מען געזינגען די קאלאמביען נעשאנעל ענטעם, און איך האב עס געזינגען, און דארט איז געווען א ריפארטער פון די נוספעיפער, איך בין געווען צוועלף יאר אלט, און הי, יו אר פארטא ריקען, האו דו יו נאו די קאלאמביען נעשאנעל ענטעם? איי סעד איי מעמארייז, סינג מי די פרענטש נעשאנעל ענטעם, איך האב עס געזינגען אויף פראנצויזיש, העיטי נעשאנעל ענטעם, איך האב עס געזינגען. די דזשערמען נעשאנעל אנטעם, די אמעריקען, די קענעדיען, סאו זיי האבן געגעבן א גאנצע ריפארט אן די פראנט פעידזש פון די נוספעיפערס, איז א פיקטשער אוו מי, סאלוט די פלעג, די קאלאמביען פלעג, און ס'שטייט מיין נאמען, און אינקרעדיבל וויאזוי, דאס איז איינע פון די זאכן. וועלכע וועלכע נעשאנעל אנטעם איז די שענסטע אין דיין אין דיין אפיניען? די ראשען נעשאנעל אנטעם איז א, פרענטש נעשאנעל אנטעם איז ווערי וועל נאון, כמעט יעדער קענט עס. איך קען נאר די מען זינגט עס אמעריקאנער. אין חבד. טאראן טאטאן טאן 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 טאראראן טאראן טאטאן טאן טאן טאטאן. ס'איז א חבד ניגון. כ'קען עס נישט. מען האט עס געזינגען ביי נאפאליאן. דיי דא דיי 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 דיי. וואס א פראוד. איך דארף שוין. דאס איז דאס איז א נעשאנעל אנטעם. כ'האב קיינמאל נישט געוואוסט אונז גיימיר האבן די אמעריקען נעשאנעל אנטעם אויפן פאדקעסט. פארוואס איז א גוטע זאך צו קענען נעשאנעל אנטעמס? איך זאג נישט גיי יעדער זיין אויף די פראנט פעיפער פון די צייטונג. אבער עס האט מיר געראטעוועט דאס לעבן איינמאל. יא, איי וואס סטאק אין די מידל אוו ניער סיראקיוס אין די מידל אוו נאוועיר מיט מיין קאר, ס'האט געשנייט, א שטארקע שניי, עט עקזעקטלי סיקס א'קלאק איי וואלקד אינטו די מעקעניק ענד די מעקעניק וואס העישען פראם העיטי ענד הי גאוס יו סי אז א איד הי קלאוזעס די געיט יו נאט טו קאם טו לעיט איים סארי איי קענאט העלפ יו סאו איי סעד פור לע פעי פור לע אנסעטר מא שאנסאני ענד יו סי די דאר אפענינג האו דו יו נאו מיי נעשאנעל אנטעם? קאם אין קאם אין קאם אין! הי סטעיד וויט מי אנטיל טוועלוו אקלאק עט נייט. וואו. סאו הי העלפס, הי העלפס. פיפל לייק דעט יו שוד נאו סאמטינג אבאוט דעם. ס'דא מענטשן וואס מאכן א לייסענס פאר ר' שייע בן ר' משה, און ס'דא מענטשן וואס קענען די נעשאנעל אנטעם. צוויי מיני וועגן. זייער גוט. ביי די וועי, וואס זאגסטו וואס זאגסטו טאקע אויף די אמעריקען נעשאנעל אנטעם? האלסט ס'איז איינע פון די שענסטע אדער ס'איז סתם נאך עפעס א. איטס ביוטיפול, איך מיין איך זאג אז ס'איז די ווערטער רעדט וועגן די פאן. איך רעד נישט וועגן די ווערטער, איך רעד וועגן די טון, די האלטסט ס'איז קריעטיוו? ס'איז א ביוטיפול מעלאדי, ס'איז נישט די שענסטע, איך נישט, איך קען נישט זאגן אז ס'איז די שענסטע ס'איז א גארדזשעס קאמפאזישאן. די ווארדס אר ביוטיפול. נישט די ווערטער, איך רעד די סאנג, די טון אוו די אמעריקען נעשאנעל אנטעם איז גארדזשעס. יא, עספעשעלי ווען מ'לייגט עס צוזאמען. די בילד אפ, ניין ס'האט א מורא'דיגע בילד אפ. די טשייניז איז מסתם דאס זינגט מען שבת צופרי נאך. איך זאג דיך וועלכע וועלכע די ערשטע מאל ווען איך בין א באקאנט מיט נעשאנעל ענטעמס, די ערשטע מאל ווען איך האב געקומען אין סאטמאר און איך האב געהערט די סאטמארע קל אדם, איך צו מיר, סאונדעד לייק א נעשאנעל ענטעם. פאם פאפאם פאם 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 פאם, און איך האב געזען די יצר הרע לויפט אוועק פון אזא ניגון, איך האב מורא געהאט פון אזא ניגון, וואס אזא שטארקע. יא יא. איך זאג דיך וועלכע וועלכע פיוט וואס מען זאגט ביים דאווענען יעדן טאג האט מחבר געווען א כינעזער בעל מחבר. יא, האסט שוין געזאגט אמאל. אנקעלע קאני. ניין? אקעי סאו, פידלעך. לאמיר רעדן פון פידלעך. סאו דאס האסטו געמאכט אז דאס איז דיין פרנסה? כ'בין געווען אין זיין הויז און כ'האב געזען אין די קיטשען ליגט א גאנצע שעלוו אויבן אויסגעשירעט אזוי אויף ארויף אין די זייטיגע וועג, פול מיט פידלעך, אזוי ס'גייט אזוי ווי א אזא על שעיפד שעלף פון גלייך פון די רעכטע זייט פון די קיטשען אריבער, כ'מיין ס'איז די ליווינג ספעיס יא, האסטו פון נאך די קיטשען אריין. די גאנצע זאך א L-shape shelf פון אויבן, beautiful אויסגעשירעט, פול מיט פידלעך. וואס דו ביסט ארויס פון ביזנעס? ניין, דו קענסט נישט גיין צו א שיך store קויפן א פאר שיך און ער האט נאר איין פאר. אוודאי דארף מען האבן א גאנצע inventory, so דאס איז מיין inventory. איך ווייס איך האב שוין געזאגט אמאל אויפן פאדקעסט, איך האב א חבר וואס ער פלעגט, ער איז געווען אין kitchens, ער האט געטון kitchens. ער האט אסאך kitchens אין זיין kitchen? ער האט געטון kitchens. און איין טאג האט ער אפגעשפארט. האט מען געפרעגט וואס עפעס ער האט אפגעשפארט? ער האט פארקויפט אלע kitchens. דאס גייט נישט פאסירן צו מיר. דאס גייט נישט פאסירן. סאו דו האסט נאך פידלעך. היינט אינדערפרי שוין נאכן דאווענען שוין געקויפט נאך א פידל. סאו איך בין busy. געקויפט נאך א פידל? געקויפט און יא יא. Wow. So דאס איז דאס איז וואס דו האסט ווען ביסט אנגעקומען קיין מאנסי דאס איז געווען די די זאך וואס דו האסט געצויגן פרנסה פון? By the way אויב מ'רעדט שוין וועגן וואס ער האט דארט פידלעך איז דא נאך א אינטערעסאנטע זאך וואס מענטשן ווייסן נישט, ער איז אריינגעטון אין antiques. איך בין געווען אין זיין הויז האב איך געזען beautiful paintings, ער האט א קדם grape juice bottle פון די nineteen fifties מיין איך. Nineteen forty, nineteen fifty, nineteen fifty, נאך אלט מיט די וויין אינעווייניג. וואס הייסט א קדם bottle grape נישט געעפנט. זייער ערשטע. יא פון די. פון די ערשטע shipment. ווי אלט איז קדם? Nineteen forty nine nineteen fifty. Wow. סאו ס'איז מן הסתם פון די זעלבע זאך. פידלעך איז א זאך וואס איז ס'איז music טאקע but אזוי ווי דו האסט זיך אריינגעטון אין דאס איז א זאך וואס דו האסט גענומען אלס art. Right. So די זעלבע זאך איז paintings איז אויכעט art. פידלעך פידלעך also has has antiques. איך האב א הויז וואס איך האב א בית מדרש דארט און אויכעט האב איך אלע מיינע antiques אין יענע הויז האב איך א וויטראלע. וואס הייסט? כ'האב געזען דא ער האט א קליינע ווייס וואס איז א עלעקטריק עלעקטרישע. וואס איז א וויטראלע? א וויטראלע איז איינער מען wind עס, winding, אז ס'ארבעט מיט א video call. די record players. די records. אה okay. אז ס'גייט ס'גייט זייער שנעל. יא יא. Gramophone. די original. א gramophone. א וויטראלע. וואס מען דרייט עס. אה כ'האב געזען אמאל א picture דערפון מיט אזא גרויסן. מיט די cylinders? מיט די cylinders? כ'ווייס נישט. אה דאס מיט די cylinders געווען אביסל פארדעם. So very good. So דאס איז ניין, דאס איז א וויטראלע מען דרייט עס און ס'איז א record. Gramophone. א gramophone אויך מען רופט עס. ווייל gramophone איז שוין עלעקטריש. ס'האט אזא ס'האט אזא גרויסע גאלדענע וואס די קול קומט ארויס. זייער אינטערעסאנט. So דאס אלעס וואס דאס אלס collector. אפאר זאכן האב איך געטראפן. א מגילה האב איך געטראפן אין א flea market אמאל. א מגילה? א מגילה. אויפן flea market? פון וואס? א כשר'ע מגילה. פון וואס? פון וואס? פון אסתר און ושתי. א מגילה וואס איז געווען פון ארץ ישראל. פון עס האט געהאט וויאזוי הייסט די דו ווייסט די געמאכט פון האלץ די וויאזוי הייסט די האלץ דארט? Olive wood. Olive olive wood yes. Beautiful געקריצט אזוי beautiful. האסט געטראפן א flea market? So וואס קויפסטו טאקע? וועלכע מינע antique זוכסטו? וואס ביסטו אריינגעטון? איך קויף יעדע זאך וואס מ'קען מאכן אפאר דאלער. אה, דאס איז די גאנצע. אבער איך לייג עס אוועק געווענליך, יא אוודאי. אבער אבער איך enjoy עס אויכעט. עס ווייסט ס'דא אזא זאך ווי הנאה האבן. איך איך לייג עס אהין די pictures און די paintings. איך האב א painting, א זייער אינטערעסאנטע painting אויף א יונגל. ער האט א בעזעם, אזא איבערגעדרייטע בעזעם, און ער walk ט מיט צוריסענע הויזן אן קיין שיך. און ער פייפט אזוי ווי ער איז פרייליך. א גוי, נישט קיין איד, נישט קיין אידישע painting. אבער איך האב הנאה דערפון, וועגן ער איז ארעם, ער איז דאס, אבער ער איז happy. האסט דיך געזען? יא, איך האב געזען די די געדאנק. איך קען פארשטיין, איך קען פארשטיין, wow. איך האב געזאגט פאר מיינע קינדער ווען איך האב אנגעהויבן מיט paintings, איך האב געזאגט okay, קוק אן, איך האב געמאכט א בילד פון די, פון איין ווינקל פון די painting, און איך זאג וואס איז דאס? טאטי, און צוביסלעך איך האב גענומען מער paint pictures, ס'איז געווען א גאנצע puzzle, אזוי זעהסטו, די חלק זעהט נישט אויס ווי גארנישט, אבער אמאל מען לייגט עס צוזאמען זעהסטו די גרויסע בילד. So, so, אזוי איז די לעבן, אזוי איז אלעס, קען זיין דו פארשטייסט נישט די קליינע חלק, אבער אמאל דו זעהסט די גאנצע בילד איז א whole different world. טוישט זיך עס. וואס איז די most expensive piece of זאך וואס דו פארמאגסט. זאלסט אריין ברענגען גנבים אינדערהיים אזוי? ניין, איך רעד א זאך וואס, לאמיך נישט רעדן most expensive, לאמיר זאגן א זאך וואס וואלט אינטערסירט פאר א איד צו האבן די most interesting piece of. כ'וועל דיר זאגן, די security system. ניין, איך האב געטראפן א sketch פון די באבובער רב זכרונו לברכה, דורך ר' משה שלמה, somebody made it by pencil. Identical! מיט די גאנצע גאלדענע בעקיטשע, מיט די גאנצע beautiful בעקיטשע, beautiful, מענטשן האבן שוין געאפערט געלט פאר דעם, איי קענט, איי קענט סעל איט, כ'האב אזוי אזא הנאה דערפון, עס זעט אויס עכט, איינער געמאכט פון פאפא רב זכרונו לברכה אויך געמאכט, איך האב געטראפן איינער. א painting וואס איז א 150 יאר אלט, זעט אויס פונקטליך אזוי ווי די ברך משה, די זעלבע די זעלבע די structure די picture די same, so איך קען עס נישט פארקויפן, so these are things that I have, ווען איך קען נישט איך קען נישט עס פארקויפן, איך זע עס אסאך מאל דא און דארט. אויב דו האסט ליב art, מושי האט געמאכט פון רבנים האט א גאנצע collection, פריערדיגע מענטשן, האט א גאנצע collection פון אלע רבנים, ער טוט עס נישט אויף, sketches? ער טוט עס אויף א tablet but ס'איז but ס'איז מורא'דיג, דארפסט דורכקוקן זיין art, עס מסתם זייער שטארק ליב האבן. עסט ארויפלייגן אפאר פון משה זאכן. נאכאמאל? Okay, no problem. פון תשמישי קדושה רעד איך, וואס איז דא א זאך וואס דו האסט וואס איז זייער rare? איך האב געטראפן מנורות, איך האב אינטערעסאנטע מנורה וואס איז פון nineteen forty something, וואס איינער מיט א קלוגע, איז עלעקטריש, אבער מען הייבט עס אן איין איין ס'דא ס'האט אזא זאך וואס מען שטופט עס מען שטופט עס אראפ אזוי און דעמאלטס די mechanism. די mechanism און ס'צינד אן די די ערשטע נאכדעם די צווייטע מיט א מיט א זייער זייער אינטערעסאנט. מיין זיידע געהאט א מנורה אין די קריג, אזא פיצעלע מנורה וואס די גאנצע זאך עפענט זיך אויף, און מ'האט געקענט אריינלייגן, ס'האט אזא פיצי פלאץ פאר oil אריינצוגיסן, ממש דאס דאס איז לויט וויאזוי עס קוקט אויס האט האט מען דאס געקענט אנצינדן האט דאס געברענט less than a half an hour, okay אבער די גאנצע זאך איז פון זילבער, אזא פיצעלע מנורה, די גאנצע זאך איז אזוי קליין, און דאס האט עס, ס'ווערט גע folded אויף אזוי קליין. און ער האט עס געהאלטן אין זיין בוזעם טאש און מיט דאס גע האט אזוי געצינדן. יוצא זיין די מצוה. יוצא זיין די מצוה. Wow. So דאס מנורות האסטו מיט אזעלכע זאכן? ניין, איך האב מנורות וואס זענען געמאכט פון וויאזוי הייסט די בראנז וואס זענען געווען פאפולער א הונדרעט יאר צוריק. איך האב אפאר ספרים, איך האב א הגדה וואס איז שוין 400 יאר אלט. וועלכע? עס איז אויף אידיש, עס איז זייער אינטערעסאנטע הגדה. אויף אידיש? ס'איז אויף אידיש געשריבן אונטן, מיט אידישע אותיות. מיט אידישע טייטש. ס'האט pictures אדער? ניין, ס'האט נישט קיין pictures, ס'איז אזוי קליין, און עס איז לשון הקודש מיט אידיש אונטן. יא, כ'מיין דו האסט מיך עס געוויזן, ווייל כ'געדענק עפעס, עפעס געדענק איך אז ס'איז געווען עפעס א, ס'איז געווען גע cracked די page, מ'האט עס געעפנט, עס איז ארויסגעפאלן איינס. ס'איז א גוד, דאס איז א big, כ'מיין דו האסט מיך עס געהאט געוויזן. דאס וואלט ווערט געווען אסאך זאכן. ס'ווענדט זיך די condition פון די. יא, די condition, אבער די זאך איז. פאר דיר איז עס ווערט. Exactly. כ'האב געמיינט, כ'מיין כ'האב אים דעמאלטס געפרעגט צו like וואס האסטו געקויפט פאר צו פארקויפן, זאגט ער ניין ניין דאס פארקויף איך נישט, דאס איז מיינס. וואס האסטו געזאגט ער האט זיבן קינדערלעך? אוי גייט מען זיך קריגן. אוי! דעמאלטס איז געווען געהעריג כלל ישראל. הערטס קינדער? Wow. Okay, so, יעצט לאמיר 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 גיין אביסעלע ווייטער. ווי איז געווארן פון מאנסי סקרענטאן? So, אלעס האט זיך אנגעהויבן זיבעצן אכצן יאר צוריק, איינער א איד א מענטש האט מיר גערופן, ער איז געווען א גלח וואס האט געהאט א congregation פון איבער 2000 מענטשן, ער האט געהאט א ער האט געהאט א radio program מיט אלעס און ער באשליסט אלעס וואס איך האב גערעדט ביז יעצט איז שקר וכזב, אלעס איז ליגן, און איך מוז איך גיי ווערן א איד. דער גלח? ניין. און ער האט פארלוירן דארט אויפן פלאץ 1800 משפחות. נאכדעם איז געבליבן נאר 200 משפחות וואס האבן מתפלל געווען אז ער זאל ווערן נארמאל. Wow. עס איז געבליבן ביים סוף געבליבן נאר זיבעצן מענטשן. ער האט פארלוירן זיין גאנצע congregation וואס ער געהאט. 1800 משפחות. Wow. און פון די זיבעצן מענטשן, נישט משפחות. ווען ער געהאט זיבעצן מענטשן האט ער גענומען א שטיבל, אזא שטוב, און האט עס גערופן בית הקדוש, און דארט איז ער, דארט איז געווען זיין בית מדרש, דאס איז געווען זיין בית מדרש. איין איד האט אים געזען, כ'מיין אז ס'איז געווען אין די זומער, און האט אים געזאגט you have to, אין פארטא ריקא געגאנגען פאר ביזנעס, האט אים געזען דער מענטש, שוין גיין מיט א קאפל, so ער זאגט אים you have to call אהרן גאלדשטיין, he's from פארטא ריקא, ווער איז אהרן? זיי האבן מיר גערופן, איך האב דרישה וחקירה געפרעגט און איך האב זיי אלע איינגעלאדענט צו קומען אויף סוכות. די אלע זיבעצן, די אלע זיבעצן מענטשן? אלע זיבעצן. זיי זענען געקומען אויף סוכות, און איך דארף אייך נישט זאגן, ס'איז געווען מורא'דיג, איך האב געוואוסט אז עס איז אלעס פון הימל, אלעס איז, איך האב גענומען. די ערשטע רבי וואס איך האב געזען געווען אזוי די וויזשניצער רבי אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, איך האב גענומען די בחור, איין בחור א זעכצן יעריגע בחור, איך האב גענומען צום צום די וויזשניצער רבי, איך בין געווען אין מאנסי, איך בין גענומען צום וויזשניצער רבי, און איך האב געזאגט פאר די רבי סוכות, רבי איר האלט מיטן ווערן א איד, און די רבי האט גרויס הנאה געהאט, אזוי, האט אים געגעבן א מאראנץ. וואס גייט פאר מיט גרים און מאראנצן? די פעימאס אידישע זאך. ער האט געגעבן מאראנץ, ער האט געגעסן די מאראנץ מיט די שאלעכץ, די בחור. א גוי. און איך האב אים געפרעגט, איך האב אים געפרעגט וואס איז, האט ער מיר געזאגט א צדיק האט מיר עפעס געגעבן, איך קען עס נישט ווארפן אין גארבידזש. תמימות. סאו איך האב געזאגט זה קטן גדול יהיה. ער האט נאך ווערן א ער איז מאראנצן געווארן א גאון. דיין, ער איז געווארן א סופר, ער האט שוין ארויסגעגעבן דריי ספר תורות, ער פסק'נט שאלות אין סקרענטאן ווי איך וואוין. Wow. פון ארויסגעקומען פון די זיבעצן. און די אנדערע, דו זעסט, דו וועסט קיינמאל נישט גלייבן אז זיי שטאמען פון ווי זיי שטאמען. סאו דאס איז אלץ געווען אין מאנסי? דאס איז אלעס אנגעהויבן אין מאנסי. ווען איך ווען זיי זענען עלטער געווארן און אנגעהויבן חתונה האבן מיט די אלעס, איך האב געמוזט זוכן א פלאץ פאר זיי. פארוואס? וועגן ס'איז נישט על פי שכל, ס'איז נישט מעגליך איך זאל נעמען איינער וואס האט מגייר געווען טאטע און מאמע מיט קינדער, און גלייך אריין אין וויזשניץ, גלייך אריין אין פאפא, גלייך אריין, ס'איז אזויפיל סטעפס, די קינדער זענען געווען, יו נאו, זיי דארפן יעצט עברי, ער איז עלף יאר אלט, מ'דארף לערנען מיט אים עברי, ס'האט געקאסט אסאך געלט די גאנצע עפערט, ס'איז נישט, סאו ס'איז געווען אין סקרענטאן, פענסילוועניע, איז געווען א חדר און ס'איז געווען זייער ביליג ריעל עסטעיט און ס'איז געווען דזשאבס פאר זיי, סאו איך האב באשלוס אקעי ס'איז נארמאל ס'איז נישט אזוי ווייט פון ניו יארק און ס'איז דא אידישקייט דארט, ס'איז דא שוין א עירוב, א מקווה, א חדר, א מיידל סקול, א ישיבה, סאו מ'דארף און ברוך השם. ווער דיך ווער דיך אנגעשדכנט צו סקרענטאן? איך האב שוין געהערט פון סקרענטאן אפאר מאל ווען איך האב געפלעגט קומען פון באפעלא און אריין גיין דארט צו צו טרינקען און קויפן עפעס אדער וואס ס'איז דא א אידישע גראסערי דארט סאו צוביסלעך אזוי און ביז איך בין געגאנגען דארט וואוינען סאו וועגן דעם בין איך דארט. סאו האסט אהין גע נאך יענעם סוכות נאר ס'איז געדויערט צייט, אבער מ'רעדט יארן שפעטער. א מינוט, די סוכות זענען זיי געקומען צו דיר אויף מאנסי און זענען געבליבן אלע אין מאנסי? ניין ניין, זיי זענען צוריק געפארן און ס'איז געווארן א רילעישאנשיפ. מ'האט אנגעהויבן אהין צו קומען און אהין צוריק. ביז ס'איז די גיור געווארן, איך האב געדארפט פלאנירן וואס צו טון מיט זיי, וועגן זיי קענען נישט בלייבן אין פארטא ריקא אזוי ליידיגערהייט, סאו איך האב געמוזט צוגרייטן א ישיבה פאר דעם, א חדר פאר יענעם, א פרנסה פאר יענעם, זיי האבן אנגעהויבן צו קומען צו מאנסי, און אזוי ווייטער. לאמיך א טראפ צוריק בעקן, האסט געזאגט אז דער גלח האט די גאנצע קאמיוניטי האט אים איבערגעלאזט און דאס, וויאזוי וויאזוי ארבעט דאס? זיי זיי זענען נישט געווען אפסעט אז די אלע זאכן וואס זיי וואס ער האט זיי געפריטשט אזויפיל יאר אלל אוו א סאדען ווערט מען געוואוסט אז עס איז הויל ליידיג לופטיג זיי האבן נישט געוואלט גלייבן, איך מיין איך זאג אלעמאל אז ס'איז נישט באשערט פאר יעדער איינער צו זיין א איד. ס'איז געווען באשערט פאר אים. א אידישע נשמה דארף קומען אריין אין כלל ישראל. און די אלע אכצן, יא עס איז דא גוים וואס ארבעטן ביי אידן א גאנצן טאג, זיי זענען נישט נייגעריג בכלל נישט, וואס טוסטו, פארוואס גלייבסטו, פארוואס, פונקט פארקערט, זיי זענען נאט אינטערעסטעד. ניין באט ער רעדט וועגן די אלע אכצן הונדערט משפחות וואס זענען פון איין טאג צום צווייטן, זיי האבן געהאט א קאמיוניטי. נאר זיי גייען צו א צווייטע גלח. אה אקעי. זיי גייען צו א צווייטע גלח. מען מופט צו א צווייטן? יא יא. Wow. איינס צוויי דריי גלחים, יא. Wow. ס'איז א אנדערע דערהער וואס אונז פארשטיין ביי דאס נישט. שטעל דיך פאר, חס ושלום להבדיל אזוי ווערט פריער געזאגט זיבעציג מאל להבדיל להבדיל להבדיל. שטעל דיך פאר אז א רבי פון א גרויסע חסידות פון א דאס זאל איין טאג זיך געבן א שטעל אויף און זאגן חברה אלעס וואס כ'האב געזאגט ביז היינט איז שוא ושקר. ס'איז געשען אין די גמרא, נישט אזוי, וויאזוי איז דא אין די גמרא אז ער האט געזאגט אז די אייז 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 וויאזוי הייסט אין די גמרא וואס ער האט געזאגט פאר זיינע תלמידים את ה' אלוקיך תירא. יא איך זאג אבער אונז מ'קען דאס נישט פארשטיין. פון וועלכע זייט פרעגסטו? פון די פון די מענטשן זייט? פון די קאמיוניטי זייט? אדער פון די גלח אליינס? פון די קאמיוניטי זייט. יא אבער די קאמיוניטי זייט ס'איז נישט קיין קאמיוניטי וועגן זיי מעגן פארן דאס וואס איך זאג, ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין קאמיוניטי. ס'איז נישט קיין קאמיוניטי. ס'איז מ'קומט אהין צו פריטשן זונטאג, מ'קומט אויסהערן דאס באט דו גייסט אן מיט דיין חיה'שקייט א גאנצע וואך, האסטו נישט, ס'איז נישטא די אחדות, ס'איז נישטא, דאס דאס פארשטיין איינער. יא באט דער מענטש האט געהאט א פארטיגע פרנסה, זיין לייף איז געווען אויפגעסעט, אלעס איז געווען מסודר. ס'גייט ווערן א חדר יונגל. וועגן נישט קיין קיין עברי, ער האט געדארפט זיצן ער דארף אזוי ווי א אנהייבן חדר פון יונגל, אלף. א גרויסע גאל, דארף א חדר יונגל, ענד יו ריפיט אפטער מי. א', א', בית, בית, you know, you have to have, you have to have guts. וואס האט אים געפעלט אין life? ווי אלט איז ער געווען? ער איז געווען fifty four. 54 יאר אלט ווען ער האט באשלאסן ער גייט ווערן א איד? ער איז שוין עפעס איבער זיבעציג היינט. וואס האט אים געפעלט אין life אז ער האט געזאגט okay איך האב געהאט גענוג? דאס איז א פראגע וואס מענטשן פרעגן אין די היימישע עולם, וואס האט אים אויסגעפעלט? ביי מיר די שאלה פאנגט זיך נישט אן, וועגן די גאנצע געדאנק פארוואס א מענטש וויל ווערן א איד איז וועגן ער ווייסט אז ס'איז אמת, so ווענדט זיך ווי ווי ערנסט. ניין ניין, איך קען אבער פארשטיין אברהם, I'm sorry איך מוז דיך איבערהאקן, איך קען פארשטיין זיין קשיא, דו ביסט אריינגעקומען פונעם עידזש פון א צוועלף דרייצן יעריג יונגל וואס האט אייביג געלעכעצט, so האסט אייביג געוואלט, האסט אייביג געפילט אז עפעס פעלט דיר, און האסט עס געטראפן. ער, דא קומט, דא קומט א fifty four year old גלח וואס האט געפריטשט דאס פארקערטע פון דעם. ער איז שוין דורכגעגאנגען א לעבן. ער איז דורך, ער האט געהאט everything going for him, all of a sudden האט ער אלעס געטוישט און געגאנגען צו אידישקייט. יעצט מסביר געווען יתרו. זייער גוט געענטפערט. Wow. יתרו איז די perfect example פאר דעם. יא. Wow. וואס האט יתרו געטון? געגאנגען אין מדבר צו הערן. דארטן האט ער געלערנט אלף בית. דארט האט ער געלערנט אלף בית. Wow. יא, ס'אמת. זייער גוט. זייער גוט. לאמיך נאך צוויי נאך צוויי קשיות. דיינע קינדער, האבן זיי עפעס שייכות מיט דיין מאמע? נישט נישט טאג טעגליך, אמאל אמאל זייער זייער נישט נישט נאנט, איך אליין איך רעד מיט מיין מאמע אפשר איין מאל א חודש, איך רעד מיט איר אלס הכרת הטוב, רעספעקט, אבער מיינע קינדער זייער ווייניג. און נאך א זאך, איך זעה דו האסט א גאנצן צייט האסטו גערעדט פון דיין מאמע, פון דיין מאמע, פון דיין מאמע, האסט כמעט נישט געמענטשענט דיין טאטע. יא, so געס אלעמאל געווען אקעגן, ער איז געווען אקעגן, ער האט נישט פארשטאנען ווי איך גיי, און באמת'ן די חלק איך האב נישט געוואלט עס איז נעגאטיוו, מענטשן שטעלן זיך פאר אז ס'איז נישט געווען גרינג פאר א טאטע צו נעמען צו זאגן פאר א קינד okay גיי, ווען מיין מאמע insisted אזוי ווי ביי ביי רבקה אמנו ביי יעקב אבינו גיי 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 גיי, און ער איז נישט געווען צופרידן, אבער היינט יארן שפעטער איך מיינט עס, ער איז שטאלץ פון דעם וואס איך האב געטון, ער האט געזען וואס איז געשען צו אנדערע, צו זיינע אנדערע קינדער, און ער זאגט מאמע, ער איז stable, ער האט א משפחה, he has good people, so ער איז שטאלץ. איינע פון די חברה האבן געפרעגט אויף Latest Talks Plus האבן זיי געפרעגט טאקע וואס איז דיין אייגענע relationship מיט דיין family, צו זיין מיט דיין טאטע מאמע, ברידער שוועסטערס. נישט אזוי, נישט נאנט, ניין. דיינע ברידערס און שוועסטערס, האסטו עפעס א קשר? נאר איין שוועסטער געווארן א איד. איין שוועסטער געווארן א איד? יארן שפעטער. וואס האט עס געטריגערט? זי איז געקומען, זי האט חתונה געהאט, און איך האב געוואוינט אין באפעלא דעמאלטס, און זיי זענען געגאנגען פאר honeymoon אין נייאגרא פאלס, און זי האט געזאגט מיין ברודער וואוינט אין באפעלא, נו, I know I cannot visit him Saturday, so I'm gonna visit him after Saturday, after sunset. זי איז געקומען צו מיין הויז ממש ביי הבדלה, ממש ביי הבדלה, זי געעפנט די טיר, און איך מאך הבדלה אין די טונקל, מיט די לעכט, די קינדערלעך ארום מיר, און ביידע אריינגעוואקט, און זיי האבן געזאגט this is the most beautiful thing I ever seen in my life. I also want to be Jewish. So איך האב געזאגט פאר איר, you have to go and find your own rabbi, I don't want your people to think that I convince you to be a איד. און ברוך השם ס'איז געווארן א איד, נישט חסידיש, but שומר תורה ומצוות. מיט איר מיט איר מאן? יא, ביידע. ביידע? יא. זיי האבן זיך ביידע מגייר געווען? זיי האבן זיך ביידע מגייר געווען, sure. און דו האסט אמאל געוויזיטעט דיין הויז זייט ביסט אוועק געגאנגען? ניין. דאס איז chill. ביסט אמאל צוריק געגאנגען צו צו פארטא ריקא? No, זי וואוינט אין לינדען ניו דזשערסי. No, האסט אמאל צוריק געגאנגען צו פארטא ריקא? אה יא, איך האב צוריק געגאנגען צו פרובירן צו שטעלן א אידישע קהילה. So it didn't work out. איך קען אפאר מענטשן פון דארט. It didn't work out, so וועגן דעם זעמער אין סקרענטאן. וויפיל געשוויסטער ביסטו? איין ברודער וואס איז שוין לעבט שוין נישט. פריער געזאגט דריי. פיר צוזאמען. צוויי שוועסטערס. איין ברודער און צוויי שוועסטערס. So איינער איז א גוי און איינער איז א איד? יא. פששש. What a life story. און און דיינע nephews nieces האסטו anything שייכות מיט זיי? זיי האבן אמאל גערעדט צו דיך? אביסל יא, מען רעדט אוודאי, מען קומט, עס איז צוויי אנדערע הדרכות, אנדערע איך בין זייער א חסידישע, יו נאו, מהדרין מן המהדרין, און זיי זענען מער relaxed, but ס'איז still very respectful ברוך השם, און יא, ברוך השם. דיין דיין שטוב איז מן הסתם אויסגעשטעלט אזוי ווי דו האסט יעצט געזאגט מהדרין מן המהדרין אין כשרות און אין אידישקייט און אין אלעס, דיינע קינדער פארשטייען דאס און שעצן דאס אז אלעס איז. איז א challenge, איז א challenge פאר יעדער איינער נישט נאר פאר מיר. די איז א challenge, we have to real reality, ברוך השם אלע זענען שומר תורה ומצוות, און איך choose די דרך, איך האב גע choose, איך האב excitement, צו געבן excitement פאר א קינד וואס ער איז נישט געווארן קיין איד, ער איז א איד, איז אסאך שווערער. אסאך שווערער, דאס איז די challenge. ס'איז אסאך שווערער. יא. און ממילא, נישט נאר דאס, ווען זיי קומען פון א different background, און okay, so איך זאל זיין א חלק פון א קהילה, פון א וועלט, וואס גייט מיך נישט נעמען פאר א איידעם, וואס גייט מיך נישט נעמען פאר א, און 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 פארקערט זיי וועלן מיר אנקוקן ביים סוף אזוי ווי okay יא very nice but עד כאן, איז זייער שווער, ס'איז זייער שווער, אבער זיי האבן ברוך השם מנצח געווען, אבער ס'איז געווען א big challenge, איך האב געמאכט שידוכים, און ווען איינער האט מיר גערופן אין א שידוך פון די משפחה, היימישע משפחה, איך האב גלייך עפעס טויג נישט, so ס'איז געווען זייער שווער. פארוואס זאלסטו מיך וועלן? יא, פארוואס גייסטו מיר נעמען מיין טאכטער אדער מיין זון? so איך בין געווען אביסל protective, פארשטייט זיך, וועגן זיי ווילן dump ען אן דיר. דו ביסט געווען זייער realistic וואס דו האסט און. so so ברוך השם איך האב געטון די best וואס איך האב געקענט פאר מיינע קינדער, און ברוך השם. די זיידע אברהם איז געשטאנען צו די האנט. יא. וואו. געהאלפן. כ'וויל וויסן, וואס פאר א advantage מיינסטו אז דו specifically האסט אלס א גר? Beautiful question. Beautiful beautiful question. It's such a beautiful question that I don't know if I could put in words the answer to the question. ס'איז זייער א וויכטיגע, לאמיר זאגן אזוי, איך האב נישט קיין קרובים, I mean, אזוי ווי יעדער האט א cousin, יא דאס, איך הער אסאך מאל מענטשן גיין, איך מוז גיין צו די חתונה, מיין cousin איז מיין חתן, איך מוז גיין, such a pressure that I need to go, און איך דארף, און I, you know, איך האב נישט קיין אידישע קרובים, הלוואי איך וואלט געקענט גיין צו א cousin 'ס חתונה. דאס איז דיין advantage? איך האב געוואוסט אז דו גייסט הנאה האבן. און so, נישט האבן א structure, א family structure. אבער פאר מיר, איך זאג נישט אז ס'איז בעסער, אבער איך relate מיט יעדער איינער נאנט, אין א וועג וואס איך דארף נישט זאגן די זאכן. פארשטייסט וואס איך מיין? איך גיי און איך בין א. איך האב נישט די pressure וואס יעדער זאגט אז ער האט. דו מוזט נישט גיין מארגן צו א חתונה. איך גיי! דאס איז מיין point. דו האסט נישט די pressure. אמת, ס'איז דא נאך, ס'איז דא נאך, it's not, דאס איז not. שוין מורא'דיג, ווייסט ווי ער האט עס ארויסגענומען? וואס איז דיין advantage אלס גר? כ'האב נישט קיין cousins. אזוי האט ער ארויסגענומען דעם גאנצן שמועס. דו האסט ארויסגענומען wrong זיין point. זיין point איז אז ער פילט יעדעס מאל וואס ער גייט צו א שמחה. פרייליך. ער איז happy צו גיין. Sorry, I'm sorry, איך האב נישט געכאפט. יא יא, ס'גארנישט ס'גארנישט, ס'איז זייער גוט אויסגעשמועסט, but אזוי מוז עס זיין. יא, איך האב נישט די. ס'איז נישט אויף א pressure. צו גיין צו א שמחה וועגן איך מוז גיין צו די שמחה. לאמיר זאגן אזוי. איך וויל גיין. איך וויל מיט יענעם גוט זיין ווייל איך וויל מיט יענעם גוט זיין. איך קוק יענעם ארויף. וועגן דעם וויל איך דארט זיין באמת. ס'דא מער זאכן. ס'דא מער זאכן וואס איז א benefit. און און איז ממש די השקפה. למשל ווען איך קוק אויף יעדע זאך, so I look at things with jealousy, פון וועגן איך האב געארבעט פאר מיין אידישקייט, so ממילא ווען איך זעה עפעס א זאך וואס איז נישט על פי מסורה און נישט אויסגעהאלטן, איך שפלאץ, איך וויל אביסל ווייס א קנאי, אביסל מער, איך וויל, you know I need to give my opinion, און I don't wanna be quiet, און יעדער איינער זאגט מיר, אברהם הער אויף, וואס א חילוק, וואס ס'איז אזא מין פייער וואס מען באקומט וואס איז נישט אזוי גרינג. מ'זעט דו האסט געארבעט פאר די דאלער. יא, so דאס איז איין זאך. ס'איז דא אנדערע זאכן אויך, למשל אויכעט מ'קוקט נישט, איך קוק נישט אויף די pressure פון וואס מיין טאטע האט געטון. האט מיין זיידע געטון, איך בין א אייניקל בין איך א ממילא בין איך בין א, איך מוז איך מוז איך מוז, דאס איז אויך די זעלבע געדאנק ווי פריער אבער ווען איינער רעדט ער איז א אייניקל רבי'שע אייניקל פון קומסט פון אזא שטוב און א חסידישע, איך קוק נישט אויף די זאכן איך קוק אויף מיך, איך ס'איז אמת, ס'איז אויסגעהאלטן איך דארף עס טון, לאמיר גיין ווייטער. און און אזוי האב איך אויסגעשטעלט מיין גאנצע הויז, איך האב נישט געהאט קיין די luxury צו זאגן ווייל מיין זיידע איז און איך האב קיינמאל נישט געטון, פארשטייסט? so די זאכן איך האב קיינמאל נישט געהאט. מ'איז געגאנגען לויט די שולחן ערוך און סטאטוט. און נישט נאר דאס, איך האב געגאנגען צו לויט די אלע קהילות דא, אזוי ווי אויסגעהאלטן ביי ביי חסידישע אידן, אבער איך האב נישט געהאט די אפ די. די bad taste. יא די פרעגעריי, די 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 pressure. so יא, these are things that I see with benefit. וואס נאך? איך האב א קהלה פון גרים, די פרישקייט דערפון אויכעט. one of the biggest problems מיט אמת איז אז אמת איז boring. אמת גייט קיינמאל נישט ווערן א שקר. שקר איז very entertaining. מ'ענדיגט איין שקר, מ'קומט א צווייטע שקר. you finish with this one, you finish. שקר איז entertaining. אמת איז always gonna be the same, it's not gonna change. so ממילא if דיך כאפט נישט וואס גייט דא פאר, דו גייסט ווערן זייער boring זייער שנעל מיט דאווענען, דו גייסט ווערן זייער boring זייער שנעל מיט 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 למשל איך געדענק די ערשטע שבת, יא, די ערשטע פסח, יא, מיט expectation מיט די איינער וואס איז שוין יא וואס זיי זענען שוין צוגעוואוינט ער ווייסט וואס עס גייט געשען, so ביי מיר למשל ס'געדויערט פינף יאר צו אנפאנגען צו ווערן אביסל מער צואוואוינען צו אידישקייט, צואוואוינען צו אידישע זאכן, אבער איך האב געטראכט, אבער פאלט נישט איין, דאס פאלט נישט אריין אין די אין די געדאנק אז okay איך קען עס, איך ווייס, און you know take it for granted. די חלק I think די גרים האבן מער גרעסערע power וועגן פון ווי זיי שטאמען, נישט וועגן זיי זענען בעסערע אידן, נאר פון די מציאות פון ווי זיי שטאמען, זיי קענען appreciate ן מער א אידיש לעבן. sensitivity. יא. so די זאך די זאך פון סקרענטאן האסטו האסטו געמאכט ווייל דו האסט געוואלט ס'זאל זיין א community פאר גרים? yes, וועגן וועגן אפאר זאכן, קודם כל שידוכים. מציאות, they are lonely people. ווען למשל דו זעסט א גר צדק, דו זאגסט קען איך אים געבן שלום, איך ווייס איך וויל נישט וויי טון, איך וויל נישט חלילה, איך וויל פארשטייסט, so יעדער האט אזא מין מורא, און ממילא פארשטייסט. but שידוכים גייט זיין שידוכים within? יא. isn't that a problem? no. פארוואס זאל פארוואס זאל עס זיין אזוי? פונקט פארקערט, ס'איז א community growth. ניין! וויאזוי ווערט א community? אז מ'ברענגט אריין מענטשן פון אינדרויסן. זיי ברענגען פון אינדרויסן, זיי קומען, איך מיין נישט אלע זאכן. ער איז נישט די איינציגסטע מענטש אין סקרענטאן. ניין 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 ניין, דאס וואס איך זאג, איך זאג זיין טאמער וויל ער די community די גרים זאלן טוהן שידוכים within, דעמאלטס איז עס א פראבלעם. ניין ניין ניין. אויב טוט מען שידוכים פון אינדרויסן, מען ברענגט פון דערויסן. דעמאלטס ווערט עס ווערט עס גרעסער. וואס ער זאגט איז אז זיי זאלן האבן א base ווי זיי זענען located, זאלן האבן א פלאץ צו זיין צוזאמען. לאמיר פרעגט א שידוך, okay, ווי איז ער? א גר, אהא. נו, ווי האט זיך געדרייט? ווי האט ער געוואוינט? ווי האט ער געגאנגען אין חדר? ווי האט ער געגאנגען? וויפיל קינדער? וויפיל שוועסטער? וויפיל. א גר האט נישט די אלע information, ווייל אסאך וואס זיי קומען אריין אן קיין אן קיין, they start from point zero, איך זאג אלעמאל אז א joke, וואס איז נישט קיין joke ס'איז א אמת, ווען אידן ווילן זיך קענען איינער די אנדערע, so איינער זאגט וויאזוי הייסטו? בערקאוויטש, וועלכע בערקאוויטש? אה שוין ס'ווערן גאנצע מחותנים, איך קען דיין פעטער א גר, אברהם גאלדשטיין, וועלכע גאלדשטיין? ניין. פארפרוירן. פון בי ענד עיטש. איך בין א גר. אה okay א גר, נו וואס טוט מען יעצט? ברענג אריין א cake פאר די גר, ברענג אריין קאווע פאר די גר, און איך שפיר ווי א לולב און אתרוג, פארשטייסט? א חפץ של מצוה, פארשטייסט? מען דארף מקרב זיין די, און איך בין like לאז מיך אפ, okay? איך וויל זיין א איד אזוי ווי דו, באט יו קענט ביקאוז די מציאות doesn't, so אמאל איך געדענק אפילו, איך געדענק אפילו, מענטשן האבן מיר געפלעגט פרעגן, וועלכע גאלדשטיין ביסטו? זאגסט דו? פון סקאליע? מיין פעטער! פון בי ענד עיטש? מיין cousin! און אזוי האב איך געשפארט אלע שאלות נאכדעם. פארשטייסט? so דאס איז א. יא, שקר איז entertaining. יא, שקר איז entertaining. דאס איז, איך האב אן דעם, אויב נישט, מענטשן האבן מיך אנגעהויבן צו פרעגן. מ'איז אריינקראכן אין די ביינער און. אסאך מאל, אבער נישט. און ס'איז נישט געזונט. ס'איז נישט, no, אסאך מאל מענטשן כאפן נישט אסאך מאל מענטשן כאפן נישט די טיפקייט וואס גייט דא פאר, און ממילא מען קוקט אויף די זאך מיט א סארקאסטישקייט, מיט א ביליגקייט, מיט א, איך געדענק אמאל האט מיר איינער האט מיר אמאל געפרעגט, how do חזיר taste? do you know how חזיר taste? so I said, ווארט ביז משיח וועט קומען, מיר זענען שוין חזיר, מיר גייען צוריק לייגן כשר, וואס דארפסטו אזוי desperate ווערן חזיר? יא. נישט קיין בעסערע פראבלעם? יא. וואס איז די פראבלעם? ער שטייט אויף צופרי, אקעי היינט וויל איך טעסטן פיגי פלייש, וואס גייט אזאנס? איך האב געהאט אמאל, איך האב געהאט אמאל א בחור וואס געקומען וואס ער איז געווען אין פראסעס צו ווערן א איד, מיט שווארצע זאקן, ער איז געגאנגען מיט א פלאטשיגע הוט אזוי, ער האט אויסגעזען ווי א רעבישע איינער, א בלאנדע אמעריקאנער וואס איז געווען אין די פראסעס צו ווערן א איד, ער איז געקומען צו מיר אויף שבת, און ער איז געזיצן און ער האט אויסגעזען ווי א וויזשניצער א רעבישע אייניקל, אזוי ער שטייט דארט, ס'איז געקומען פינף בחורים וואס זענען געווען אפגעפארן, אפאר פון זיי זענען געווען ממש גאר אפגעפארן, און זיי האבן געקומען חוזק מאכן, וועגן די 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 חניאק די און זיי האבן געזען די בחור וואס טוט דער בחור דא די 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 חניאק דא וואס וואס טוט ער דא, סאו איך האב געזאגט פאר די פאר די בחור קען איי טעל הים הו יו אר, ער האט נישט געקענט קיין אידיש, סאו גאו יא יו קען טעל הים, און זיי האבן זיך געוואונדערט וואס רעדסטו אידיש צו אים, ענגליש צו אים, סאו איך האב געזאגט יו נאו דיס בוי איז אן די פראסעס, הי וואס זיבעצן יאר אלט, הי איז אין די פראסעס אוו ביקאמינג א איד, הי איז סטיל נאט א איד, האסט געדארפט זעהן זייערע פנימ'ער, וואט? קענט בי! נאט פאסיבל! אר יו סיריעס? ריעלי? און דעמאלס זעהט מען וואס מיינט א איד, זיי האבן געזיצן, השם לאווס יו. וואו. דאנט גיוו אפ. פאוערפול. קיפ איט אפ. איי ענווי יו. וועיר יו געט אלל דיס סטרענגט. איי וואנט טו העוו די סטרענגט יו העוו. די נשמה האט אנגעהויבן פלאקערן. איך האלט אז איך האלט אז היינט אין די היינטיגע זמן די היינטיגע תקופה פארוואס איז דא אזויפיל גרים איז צו ברענגען א כח אקעגן די אלע וואס גייען אוועק צו ברענגען יו נאו קענסט דיר פארשטעלן אז למשל איך שטיי דא ווי א גר צדק, מענטשן פרעגן מיר, א גר צדק, איך זאג אלעמאל דו ביסט מער א גר פון מיר, וועגן איך האב געלייגט תפילין דאפלט דיין לעבן, איך האב שוין געהאלטן שבת דאפלט ווי דו לעבסט, סאו איך ווער נישט מער, סאו אבער די אמת איז, איך האב א תפקיד צו צוריק געבן אביסל פון ווי מענטשן האבן מיר געגעבן, וואס איך האב יעצט, אן כלל ישראל איך האב נישט געקענט ווערן קיין איד, סאו ממילא דארף האבן גרויס הכרת הטוב צו די אלע מענטשן וואס זענען געווען שבת'ן יום טובים מיטגעהאלטן מיט געגעבן חיזוק, מיטגעהאלטן מיט אלע שמחות, מיך אנגעקוקט ברוך השם מיט די מיט די ריכטיגע אויגן, מיר געגעבן די געלעגנהייט צו אנקומען וואו איך בין, סאו די אלע זאכן, סאו איך ווען איך זע א אידיש קינד וואס גליטשט אוועק פון אידישע וועג, מיין בלוט קאכט. איך קען עס נישט זעהן. סאו ממילא דאס איז די טעם פארוואס. אונז גייען צוריק צו פול סירקל פון פארוואס דו האסט געמאכט די קאמיוניטי איז אז אז מענטשן זאלן אז די גרים זאלן קענען וואוינען פאר זיך אליינס זאלן נישט דארפן זיין געבאדערט פון אנדערע מענטשן א גאנצע טאג. ניין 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 ער איז אריינגעקראכן אין א זאך וואס איז אזוי מין וויכטיג געווען וואס מענטשן וואלטן ווען ליב געהאט צו הערן, האסט אים אוועקגעטראגן דערפון, איים סארי איך האק דיך איבער און דו גייסט עס מוזן לאזן. ער האט געזאגט זיין בלוט קאכט אים ווען ער זעט ווי אידישע קינדער פאלן אוועק, כ'האב געהאפט ער העט קריכן אין דעם, ענד יו טוק אים אוט. איים סארי. בלייב דארטן אינעווייניג, גיי אריין נאכאמאל אין דעם. ווען איך קען עס פארשטיין ווען ווען דו פון ווי דו ביסט געקומען און דו זעסט טאקע ליידער אז ס'פאלט אוועק א אידישע נשמה'לע פון כלל ישראל, דיס דיס מאסט בי ווערי פעינפול. אוו קאורס. און און איז נישט נאר דאס, איך האב געזען פון משפחות וואס האבן מיר געהאלפן צו ווערן א איד, וואס שפעטער זייערע אייניקלעך גליטשן אוועק. סאו איר קענט זיך פארשטעלן, מענטשן האבן מיר געגעבן מוסר נפש געווען פאר מיר, און איך זע זייערע אייניקלעך שוואך. סאו וועגן דעם איך קאך, אבער איך וויל נישט חלילה רעדן אויף, איר ווייסט, איך וויל נישט זאגן נעגעטיוו זאכן. פונקט פארקערט, איז דא א וועג וויאזוי מען קען די נשמה'לעך העלפן? אוודאי. ווייל עפטער אלל וויאזוי דו האסט פריער געזאגט, דאס אידישע פינטעלע אינעווייניג ברענט, דאס קען מען נישט אוועקנעמען. מען קען נישט אוועקנעמען. און נישט, ר' אביגדור מילער געפלעגט זאגן, די גרעסטע מצוה אין די תורה איז זיי נישט קיין שוטה, דאנט בי סטופיד. און אמאל א בחור האט מיר געפרעגט, אברהם פון ווי באקומסטו די זיכערקייט אז ס'איז דא א באשעפער און די אלע אלע און ווייטער ווייטער. איך זאג איך קען דיר זאגן איי טעל יו סאמטינג. איך גיי נישט אריין מיט אריין מיט דיר מיט די מיט די א וויכוח אהין און צוריק אדער יא. אז ס'איז דא א קריעיטאר איז פשוט פאר אין די פאונדעישאן אוו קאמאן סענס. און אבער איך האב אים געזאגט פון ווי איך באקום די חיות? א קל וחומר. איך האב א קאסטומער וואס ער האט א מעפ פון די יונייטעד סטעיטס אין די בעק, א ריזיגע מעפ פון די יונייטעד סטעיטס, און אין די מעפ ער האט אזא מעדזשיק מארקינג. מיט א magic marker פון קאנאדא ביז פלארידע מיט א magic marking, איך האב אים געפרעגט what is this magic marking, זאגט ער מיר מיין זון, וואס איז מיט אייער זון, what's with your son, my son walked, he decided to walk from Key West Florida all the way down in Florida all the way to Canada, it took him seven and a half months to walk, so I ask him, you have airplanes, you have cars, what you needed to walk? He says he wanted to have fun. So fun? To walk seven and a half months is fun? For him it was. And not only that, I'll tell you, animals almost beat him, beat him up on their way. And he got almost got shot twice. He almost got hit by a car a few times on the, on the process. He got wet and snowed on him, alles. And he still was having fun every single time. So I said, פאר א שטות, like walking to Canada from Florida, א מענטש קען מוסר נפש זיין און האבן fun די גאנצע צייט, and enjoy every bit of it. פאר אמת, ס'לוינט זיך נישט דעמאלס א מסירות נפש. So this is the, this is the, this is the Perspective. The perspective. And you could enjoy it also. And exactly. So, so my life, I cannot live my life based on obligations. Don't take your Yiddishkeit as a pressure. Exactly. Enjoy. Enjoy it. דיין Yiddishkeit. A challenge. It's a challenge. It's always telling you, you're an idiot. No, I'm not. You can't. Yes, I will. And אויב א מענטש טריט די יצר הרע, א איד איז אייביג אין א battle. Yeah, exactly. So you have to make decisions. I heard this from someone, I forgot who said this. האסט נישט קיין six hundred thirteen problems, האסט six hundred thirteen opportunities. Opportunities. אוי, דאס גייט דאס נאך גארנישט געהערט. וועגן דעם ס'שטייט אן עבירה, ווי ס'איז א lost, a lost opportunity, something in past that you could so איך וויל נישט, you know, I'm not trying to give the wrong picture, I'm a צדיק or anything, but I'm just saying, I'm saying that אידישקייט came to make happy a human being, okay, געקומען צו פרייליך מאכן דעם מענטש, נישט צו pressure דעם מענטשן, נישט צו מאכן זיין לעבן ביטער. That's not the reason why we became אידן, אידן are not stupid people, ווייסט, איך האב אמאל געווען ביי פינף בחורים, זיי האבן מיר געפרעגט אמאל, פינף זעקס בחורים, כ'געדענק נישט פונקטליך, and they told me why this why that, so I told them, אידישקייט did not come to make you unhappy. אידישקייט came to tell you listen to my advice and you'll be happy. It's a big difference. זייער גוט. איינער האט יעצט lately האב איך געזען א ווידיאו יענער האט געטרייט מסביר זיין אין עפעס א גערעדט צו א גרויסע audience מען האט גערעדט וועגן anxieties מיט אלע problems מיט mental issues האט ער זיך אנגערופן ס'דא א זאך וואס הייסט די weekend און יעדע זיבעטע טאג נעם אויף לעש אויס דיין technology, גיי אוועק פון any distractions, גיי צו דיין family, זיי צוזאמען מיט זיי פאר twenty four hours, twenty six hours straight, ס'קומט מוצאי, קענסטו צוריק גיין, גייט זיין אלע דיינע mental anxiety, אלעס גייט אוועק גיין. Just relax איין טאג פון די וואך, טו וואס די creator האט געזאגט אז ס'ארבעט, טו וואס די creator האט געזאגט די curriculum וויאזוי ס'גייט ארבעטן, און אזוי ארבעט עס, און אזוי גייסטו זען דיין life גייט זיין נארמאל. מיין אלטע זיידע פלעגט זאגן, ס'שטייט והערב נא, והערב נא ה' אלקינו, מאך עס זיס, ער פלעגט פרעגן, איך פארשטיי נישט, ס'איז זיס, וואס מאך עס זיס, ס'איז דאך זיס. אזוי האט ער געפרעגט? זייער שיין. טאקע. איינער האט מיר אמאל געזאגט, פארוואס שטייט ואהבתם את הגר? וואס שטייט נישט אז מ'זאל מקרב זיין דעם גר? וואס איז פשט פון דעם? זאגט ער, קענסט מקרב זיין א גר, but די גר העט פילן אז ס'איז נישט קיין true love, ס'איז נישט עכט, דאס איז ווייל דו ווילסט אים, ווילסט אים אזוי שפילן. ווען דו האסט ליב דעם גר, וועט ער פילן אז דו האסט אז דו האסט אים ליב, און דעמאלטס. דעמאלטס דעמאלטס וועט ער עס געבן. That's the only way. דאן טאמער דו האסט נאך א. ניין איך וויל צוריק איך וויל wrap ן up יענע topic. ער האט געזאגט אז וועגן וועגן די community פארוואס האט זיי געלייגט האסט גע mention ט מיין איך פריער אז דאס איז זיי געגעבן דזשאבס? האסט געזאגט פון מאנסי האסטו נישט אנגעהויבן געבן רעדן. דזשאבס זיי זענען געווען. האסט געוואלט אז זאלן קענען האבן ביזנעס אזוי ווי דיך זיך שטעלן אויפן אייגענע פיס. יא, so דארט איז געווען א גרינגערע, rent איז ביליגער, שכר הלימוד איז ביליגער, ממילא אלעס איז גרינגער צו, און ברוך השם ס'איז אזוי געווען, so ממילא די rent איז נישט געווען דריי טויזנט דאלער א חודש, ס'איז געווען אכט הונדערט דאלער א חודש, so makes a big difference, פארשטייסט? און דאס און זייער אויכעט זייער וויכטיג צו זאגן, און ס'איז הכרת הטוב צו די צו די מענטשן אין סקרענטאן אז זיי זענען געווען גרייט צו העלפן א ליטווישע קהילה, לעיקוואד. געשטעלט ענד דעי ווער עיבל טו בי מוסר נפש און דעיר טיים ענד עוועריטינג טו העלפ אס, סאו דאס אויך טו מיר יו נאו. די קאמיוניטי איז אזוי ווי איז אזוי ווי דיר, חסידיש, לבוש ווייז? איך זאג נישט אז זיי זאלן ווערן חסידיש, איי דאנט טעל דעם, איף א גר צדק קומט צו מיר און ער וויל גיין ליטוויש, אבער איך זאג אז ער מוז האבן א מורה דרך. אה, ס'איז נישט דו ביסט די מורה דרך. איך בין די מורה דרך. אבער אויב ער וויל נישט גיין, מיין מורה דרך איז, און מיין דרך אוודאי איז חסידיש. איך בין חסידיש, אבער איך זאג נישט פאר קיינעם דו דארפסט ווערן מיין מיין דרך. איך זאג נאר, דו ביסט אן ספרדי, דו מוזט האבן, דו מוזט האבן איינעם, כדי איך זאל וואס דיר גייט דיך העלפן. באגלייטן. יא, ער זאל דיר העלפן מיט די הלכות, מיט דאס, מנהגים, און נישט צו זיין אייגענע אידישקייט מחשבות פאר זיך. Wow. יעדער מענטש, יעדער מענטש האט א goal אין life. פיני האט זיין goal, מוישעלע האט זיין goal, איך האב אויך שוין מיין goal. וואס איז דיין goal? אונז וועמיר דאס רעדן אויף די נעקסטע איך האב זיין פאדקעסט. גאול. דו האסט זיין גאול? איך האב זיין goal, יא. מיין goal יעצט איז אז די פאדקעסט זאל זיך ענדיגן. ניין. אבער מיין goal איז אז אידישע קינדער זאלן הנאה האבן און ארויסנעמען עפעס פון דעם דאס. so מיין שאלה איז, וואס איז דיין goal? איז איז דער gonna be some somewhere that you gonna say okay כ'בין אנגעקומען צו צו ווי איך וויל אנקומען, צו דו גייסט אייביג זוכן נאך און נאך און נאך, אדער דו האסט א certain זאך וואס דו פילסט איך וויל אנקומען אהין און ביסט נאכנישט אנגעקומען? איז א שווערע שאלה, די טעם פארוואס איז א שווערע שאלה וועגן וועגן א מענטש איז קיינמאל נישט פארטיג, דערס נעווער סאטש א טינג אז like I achieve everything, אפילו א תלמיד חכם מען רופט אים א תלמיד חכם, סאו אפילו ס'איז דא אלעמאל א זאך, מיינע חלומות זענען, יעדער האט זיינע חלומות יא? מיינע חלומות זענען אז קודם כל אז איך זאל קענען פערזענליך צוריק געבן אביסל פון אלע גוטע זאכן וואס איך האב באקומען אין מיין גאנצע אין די גאנצע דרך אין די גאנצע אידישקייט וואס איך האב באקומען די אלע איך האב געפלעגט גיין אויף לי עוועניו צו זוכן חיזוק ס'איז געווען זיכערמאן זילבער store געדענקסט זיכערמאן? יא אוודאי sure. יא סאו איך פלעג אריין גיין דארט א ווארט אויף די סדרה, מיט אזא נחת, מ'האט אים געגעבן חיזוק, מוסר, אויכעט, אלע מיני, אלע מיני, איך האב געגאנגען, so צוריק געבן אביסל פון דעם, אז וואס מענטשן האבן מיר געגעבן, און וועגן דעם איך שפיר א מורא'דיגע אחריות צו רעדן, און צו זאגן, ווי לעיניים, מיינע אויגן קומען פון די אנדערע זייט. אזוי ווי ביי יתרו, ווייסט לעיניים. so נישט יעדער זעהט אידישקייט די וועג, און ממילא מיין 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 וועג צו טראכטן איז איך האף אז איך זאל קענען וויפיל איך קען געבן אביסל א ווארעמקייט און יו נאו געבן אביסל צוריק פון וויפיל זיי האבן מיר געגעבן, און אויכעט די אלע נשמות וואס קומען תחת כנפי השכינה איז א big שווערע issue, די גמרא זאגט קשין גרים לישראל כספחת, יש מי שדורשין לשבח יש מי שדורשין לגנאי, אבער לשבח אויך האב איך אויך געזען, איז א שווערע פרשה, ס'איז א שווערע פרשה וועגן נישט יעדער איינער וואס זוכט צו ווערן א איד מיינט עס וועגן אידישקייט, מיינט וועגן אידן האבן געלט, אידן זענען א בעסערע לעבן, א קליין, נישט יעדער איינער פארשטייט עס אזוי ווי עס דארף צו זיין, so איך בעט דער אייבערשטער אז איך זאל קענען זיין א שליח נאר פאר אזעלכע וואס ווילן זיין עכט, זיי גיין אין די עכטע אידישע דרך, און אויך אויב איך זע איינער וואס אביסל פארקראכן איך זאל קענען ברענגען אין די ריכטיגע וועג. וועגן ברוך השם איך האב א מורא'דיגע געלעגנהייט נאך אזויפיל יארן איך זאל קענען זען, איך האב זוכה געווען אפילו ווען איך בין א גר צדק, אבער באמת'ן איך האב געזען גרויסע צדיקים, אין די דור ווען איך בין געווארן א גר, א איד, די אלע, ס'איז געווען אסאך לאגער אידן, אסאך מסירות נפש'דיגע אידן, ס'איז געווען אסאך, איך האב געזען זאכן וואס האבן מיר געגעבן גרויס חיזוק, וואס יעדער האט עס געזען און יעדער האט עס, האט מען נישט געקענט בויען בארא פארק אדער וויליאמסבורג אדער מאנרא אן קיין אמונה, אן קיין אן קיין determination, פארשטייסט? אן פאפן, איך געדענק אמאל איך האב געוואקט געוואקט אויף שבת אין אזוי אין מאנסי, און א גוי האט אנגעהויבן מיט זיין קאר, ער האט מיך געוואלט איבערפארן, אריבערפארן מיט די קאר, און saying dirty Jew און dirty Jew. און דאס איז געווען די ערשטע אנטיסעמיטישע אטאק וואס איך האב באקומען, און איך האב מיך אזוי געפרייט. האסט געפילט accepted? יא! נישט נאר אידן ווייסן איך בין א איד, א גוי ווייסט אויך, ער פירט זיך אויס צו מיר אזוי ווי אלע אידן, so I was singing and I sing, גוי איך פייף דיך אן, לארארארארארארא, I don't care what you think, לארארארא, so so ממילא וואס איך וויל זאגן איז אז אז די אלע זאכן איז שווער צו צו נאכמאכן, this you have to go through it, you have to live, and it's a unique, איז א זעלטענע געלעגנהייט צו זיין אין אזא position אז זאל קענען געבן פאר א צווייטן, און איך דארף קענען דאס ערקענען, I have to recognize it and not forget it. איך וויל ענק זאגן איין זאך, דא געזיצן א איד וואס זיין גאנצע mission וואס ער האט יעצט איז צוריקצוגעבן פאר כלל ישראל וואס כלל ישראל האט אים געגעבן, א life, א לעבן. רבי אברהם, אונז אונז זיצן מיר דא דריי אידן אונז זעמער speechless לויט וואס מ'האט געקענט זען אויף דעם אויף דעם גאנצן episode וואס האט גענומען זייער א לאנגע צייט, אונז האמיר זייער ווייניג גערעדט וואס דאס איז קעגן אונזער הלכה אונז רעד מיר געווענליך סאך מער, but אונז זעמער just געווען אונז זעמער fascinated געווען ביי זיין life story. טאמער דו קענסט אין short אין זעכציג סעקונדעס געבן א message פאר כלל ישראל, קומענדיג פון דיין פערספעקטיוו פון ווי דו ביסט געקומען, א שטיקל חיזוק message וועט עס מיינען פאר כלל ישראל. רבי אברהם, קוק זיי מוחל אריין אין די קעמרע און רעד צו די קעמרע. קודם כל מיט מיט די פון טיפעניש און פון הארצן טיפעניש, כ'מיין איך קען זאגן אז מ'דארף געדענקען וואס אונז זעמער, we cannot forget אונזערע mission, פארוואס זעמער אידן, פארוואס זעמער עם הנבחר, די פאלק וואס האט געזאגט נעשה ונשמע, די חשיבות דערפון, איך האלט אז מען אונז זעמער נישט גענוג וויאזוי זאגט מען, מען דארף קענען ערקענען אסאך מער אונזערע חשיבות פאר די וועלט, איך זאג אלעמאל we are the last line of defense, ווען ס'דא א מלחמה די בעסטע סאלדאטן זענען אין די back, וועגן זיי דארפן מאכן א מויער קעגן קעגן צו protect ן די קעניג, און אונז זעמיר די די לעצטע סאלדאטן, מען קומט אריין צו פארדרייען, מען זאגט אונז האמיר נישט גענוג love, not enough education, not this not that, אין די אלע יארן איך האב נאר געזען love. נישט די love וואס די גוי פארשטייט, די גוי, א love וואס איז real, וואס changes א person, builds א person, criticizes א person for his benefit. די ווארט criticism איז געווארן א מיסע ווארט, judgmental געווארן א מיסע ווארט, מען דארף judge ן, המבדיל בין קודש לחול בין אור לחושך, מען דארף דאס אלע זאכן טון, so מען דארף דאס געדענקען. און ליידער עס קומט אריין moments צו ברענגען אריין אזא מין lack of confidence, אז זאל מען נישט האבן די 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 וואס האבן אלעמאל געהאט, אז זאל מען קענען זיין שטאלץ, אז זאל מען קענען זיין focus, וואס אונז זעמער, פארוואס אונז זעמער, און דער אייבערשטער העלפן דאס גייט ברענגען גרויסע נחת רוח נישט נאר צו אברהם אבינו ווייס איך אין מיין פאל, אבער צו יעדער איינער צו זיינע עלטערן דורי דורות, דאס גייט ברענגען זיכער א גרויסע נחת רוח וועגן זיי זענען געווען און זיי האבן עומד געווען אין זייערע נסיונות אין זייערע צייטן, און אונז האט מען אונזערע אין אונזערע צייטן, און מען דארף מען דארף גיין און ווייזן פאר זיי I won. I did not let myself. Wow. שכוח. אויב דו האסט ליב געהאט די episode, געב א thumbs up, share עס מיט א חבר וואס קען אויך הנאה האבן, און שכוח ר' אברהם נאכאמאל פארן ארויפקומען, ס'איז געווען א מורא'דיגע pleasure, און איך appreciate דו האסט געמאכט די צייט available וואס דו האסט נישט געהאט. Thank you.